Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк сэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥ-төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар күндү көрөөччүбүт аламай күн сыламынан үтүө хасырдын буолуохтун. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюргиана Александрова уонна биир идэлээҕим Аскалон Семенов. Бүгүн оттон кулун тутар алтыс күнүгэр үктэннибит чөл күн буолар. Сааскы маҥнайгы бырааһынньык чугаһаатар чугаһаан иһэр, бэл диэтэр күммүт даҕаны уһаан, киһи сүргэтэ көтөҕүллэр буолла. Дьэ бу үүммүт чэбэр күҥҥэ, чэппиэргэ хайаан даҕаны үөрэ-көтө сырыттахха сатанар. Тоҕо диэтэххэ, сааскы маҥнайгы саамай кэрэ бырааһынньыкпыт чугаһаатар чугаһаан иһэр аан дойдутааҕы кэрэҥ ардар күннэрэ. Оннук, онон ото бары үөрэ-көтө сылдьыаҕын уонна бүгүҥҥү күммүтүн инньэ диэн туран олус сэргэхтик саҕалыаҕыҥ. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 26 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан түөрдүөн, күнүһүн 28 буолара сабаҕаланар, соҕуруу улуустарга 33 сүүрбэ, Бүлүү сүнньүнэн 34 сүүрбэ Өлүөнэ алын тардыытынан 38 31, арҕаа улуустарга 34 сүүрбэкки, Халмандиир улуустарыгар 33 сүүрбэ Дьааҥыга 37 сүүрбэ хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 36, онтон күнүһүн 31 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 25, итиэннэ 24 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сарсыардааҥы хонунарын истиэххэ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Тохсунньу ыйтан онкологическай көмө амбулаторнай кииннэрэ республикатааҕы искэн ыарыытын утары охсуһар диспансер тутулугар киирбиттэрэ. Бу кэм устата 9 тыһыынчаттан тахса сылдьыы бэлиэтэммит, онтон күнүскү стационар условиятыгар 400 химиотерапия сеанса ыытыллыбыт. Искэн ыарыытын утары охсуһар диспансер иһитиннэрбитинэн күн бүгүн 15 тыһыынчаттан тахса киһи учуокка турар. Кииннэр холбоһуохтарыттан ыла искэни утары терапия 20% улааппыт. Онтон чинчийиини ааһыы уочарата икки төгүл аччаабыт. Кулгаах күөмэй ыарыылаах 1,5 тыһыынчаттан тахса пациент республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа быраастарын көмөтүн ылла. Хаачыстыбалаах көмөнү олохтуурга быраастарга икки аныгы лор комбайнер көмөлөһөллөр. Ол курдук хас да процедураны быраас бэйэтэ ассистена суох оҥоруон сөп. Онно лор комбайн эмтээһин хаамыытын чэпчэтэн биэрэр. Эндоскопический комбайн, бу лор комбайн, бу эндоскопический насадкалардаах. Бу насадкаларын оттон биһиги лор ыарыытыгар сыһыаннаах оттон бу барытын көрүөхпүтүн сөп, кулгааҕы көрөбүт, мунну, күөмэйи, онутан гортани тиийэ көрөбүт. Бу манаттан бу экраҥҥа иһи көрбүккүтүн курдук биһиги бу кулгааҕынан бу операцияны кэлбит пациенткабыт диагноһын чопчулуурбутугар, билэрбитигэр биһиэхэ чопчу үчүгэйдик көрдөрөр бу комбайн. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр үс күн устата Саха сирэ уустар түһүлгэлэрэ диэн быыстапка дьаарбаҥка ыытыллар. Манна 30 улуустан уран тарбахтаахтар, бэйэ дьарыктаахтар, урбаанньыттар кэлэн, эгэлгэ кэрэни тэниччи уурдулар. Мас оҥоһуктан саҕалаан сахалыы таҥас, киэргэл, туос иһиттэр, чорооннор, кытыйалар, кыбыта анньан уонна сиэли өрөн хатыйан тигиллибит паннолар дьон көрүүтүгэр турдулар. Билигин Саха сиригэр 300-тэн тахса норуот маастара баар, 2030 сылга норуот уус-уран оҥоһугун сайыннарыыга докумуон бигэргэммитэ. Быйыл норуот маастардарын күнүгэр аналлаах тэрээһин 5 балаһаакканан тэриллэн араас күрэхтэһиилэр буолаллар. Айсен Сергеевич Николаев кинилэргэ 2022 сылтан стипендия олохтообута. Ол стипендияны буола сылын аайы сэттэлии киһи самалаллар. Мастерской тэринэллэригэр, оборудование ылалларыгар олохтоох дьаһалта эмиэ элбэх көмөнү оҥорор. Киэҥник сайдарга уонна отон үчүгэй хаачыстыбалаах оҥоһуктар оҥорорго билигин сүрдээх үчүгэй кэм үүннэ диибит. Бу күннэргэ Аммаҕа уол оҕо уопсастыбаҕа оруолун үрдэтэр, төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх буоларга иитэр сыаллаах Басхан дьылабыай оонньуу төрдүс төгүлүн тэрилиннэ. Тэрээһиҥҥэ улуус оскуолаларыттан 11 оҕо кытынна. Басхан дьылабыай оонньуу ааптардарынан Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторо Евдокия Семенова уонна Саргылаана Ильина буолаллар. Дьылабыай оонньуу улуустааҕы түһүмэҕэр нэһилиэктэртэн үрдүкү кылаас уолаттара кытыннылар. Оонньуу бэрт сэргэхтик биэс түһүмэҕинэн барда, түмүккэ Басхан дьылабыай оонньуу кыайыылааҕынан Алтан орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Александр Адамов ааттанна. Маннык сыана тахсан, аһаҕастык бэйэлэрин санааларын этэ үөрэнэллэр уонна биһиги сахалыы саҥалаах, сахалыы тыыны бу уолоҕолорго киллэрэһин диэн. Оттон сылтан сыл биһиги бу басхан оонньуубут тэрээһинэ даҕаны, бу уолаттар бэлэмнэрэ даҕаны тупсан иһэр курдук. Оттон билигин буллаҕына, мин, мин көрбүппүнэн дойду салайааччыларыгар ыарырҕаттылар. Бес сыл буолан баран Владивосток куораттан Вьетнамҥа быһа рейстэр сөргүтүллүөхтэрэ. Көтүү программата былаан быһыытынан муус устар иккис күнүттэн саҕаланыаҕа. Чартернай рейстэр хас среда уонна чэппиэр аайы көтүөхтэрэ. Санаттахха, Вьетнамҥа туристар 45 күн визата суох сылдьаллара көҥүллэнэр. Путевка төлөбүрүгэр көтүү, дьиэ-уот, ас-үөл, страховка уонна трансфер киирсэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит сахалыы сайаҕас тыллан тахсар сонуннары Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетин ханаалыгар биир бастакыннан көрүҥ, сэргээҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин эһиэхэ санатабыт. Аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэргитин бэйэҕит улуускутугар, нэһилиэккитигэр туох сонуннааххытын ыыттаххытына хайаатар даҕаны ааҕан тириэрдиэхпит. Онтон дьэ күн бэҕэһээ Дьокуускай куоракка сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолан ааста. Ол курдук Сахабыт сиригэр норуодунай маастар күнүгэр анаммыт тэрээһин үгүс биир санаалаахтары биир сиргэ түмтэ. Дьэ көрүҥ эрэ бу биһиги биир көрөөччүбүт бэйэтэ устубут видеотын ыытар хайдахтаах курдук кэрэни киһи хараҕа үөрэр дии. Оннук ээ. Сэлиилээн хаамыы биһиэхэ сылын аайы ыытыллар. Бу курдук Дьокуускай куораппытыгар уонна бэҕэһээ эһиги баҕар биир эмит киһи уулуссаҕа сылдьан көрсүбүт буолуохтаах. Бу курдук сахалыы уонна тонуопсайынан бэйэтин норуотун таҥаһын кэтэн олус астыктык хаама сылдьарын. Тус бэйэм оттон бэҕэһээ эмиэ көрбүтүм, сүрдээх сэргээбитим. Эпикэ дылы бу массыына иһигэр, автобус иһигэр, остановкаларга, бу Дьокуускай куораппыт киин уулуссаларыгар, болуоссаттарыгар бэйэлэрин национальнай таҥастарын кэтэһэ дьоннору көрөр сүрдээх астык этэ. Онон бу тэрээһин маассабаһа киһини сөхтөрбүтэ диэн биһиги бэлиэтиэх тустаахпыт. Оннуттан бу хассарда биһиги хаҥа күммүт үүннэ үгүс дьон оскуолаҕа, уһуйааҥҥа уонна үлэлии хамсыы бараары бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаах, хомуна сылдьар буолуохтаах. Уоннаттан хорох-хорохтор хассардааҥы аһылыктарын аһыыларар буолуохтаахтар. Осколонен хассарда тугу аһааччыгыный? Дьоттон баҕар эр киһи буоларын быһыытынан буолуо сымыыт Бүгүн аһаатын? Астааччыбын. Бүгүн хомойуох иһин аһаабатым, уу иһэн баран тахсыбытым. Оттон бу эфир кэнниттэн хайаан даҕаны аһыаҕым диэн сүрэхпиттэн эрэнэбин. Оттон дьиҥинэн бу быраастар уонна үгүс экспертэр этэллэринэн хасыардааҥы аска улахан болҕомто ууруохтаах эбиппит. Онон киһи хасыарда төһөннөн минньигэстик, эмтэлээхтик, тото аһаатаҕына күнэ сатамдьылаах, онон настроениета даҕаны үчүгэй, уонна доруобуйата даҕаны чэгиэн буолар диэн. Оннук. Онон бу сарда биһиги Амтан рубрикабытыгар олус үчүгэй сырник оҥорон көрдөрүөхтэрэ. Үтүө сарданан бүгүн мин эһиэхэ сааскы бастакы үүнээйилээх сырник астаан көрдөрүм. Манна киирэр иэдьэҕэй 300 грамм, бурдук 30 грамм, туус бэйэҕит сөбүлүүргүтүнэн, биир куурусса сымыыта, Петрушка, күөх луук, кроп уонна сыр кыраҕа гына теркаламмыт. Бурдук өссө панировкатыгар наада. Уонна киэргэтэргэ сүөгэй. Бастаан миискэбитигэр иэдьэгэйбитин кутабыт. Биир тэҥ буолар дылы буккуйабыт. Сыырбытын кутабыт, күөх отпутун кутабыт, луук, петрушкабытын кутабыт, бурдук, уонна туус. Буккуйабыт, биир тэҥ буолар дылы. Салгыы илиибитинэн буккуйабыт. Буккуйбуппутун кэннэ төкүнүтэбит. Уонна бурдукка буккуйан ылабыт. Икки өттүнэн ыһаарылыахпытын наада. Сылыйбыт арыыга икки өттүнэн ыһаарылыыбыт. Ыһаарылыырбытыгар 9 мүнүүтэ кыра уотка ыһаарылыныахтаах. Икки өттүттэн ыһаарылаатыбыт, бэлэм буолла. Уонна салфеткаҕа уран биһэбит. Сырникпытын ыһаарылаатыбыт, биһиги билигин сүөгэйбитинэн киэргэтиэхпит. Ким тугу баҕарарынан, хайдах сиэн баҕарарынан, мүөт да буоллун, сгущенка да буоллун, сиэххитин сөп, а так биһиги бүгүн сүөгэйинэн киэргэтэбит. Минньигэстик аһаан. Аан дойду кэрэ аҥардарын күнүн көрсө, саха сатаабата суох кинигэбит үһүс чааһын сүрэхтэниитигэр Смарт библиотекаҕа күнүс үс чаастан күндү ааҕааччыларбытын уонна көрөөччүлэрбитин долгуйа ыҥырабыт. Бу күн кинигэҕэ киирбит геройдарбытын кытта ирэ-хоро кэпсэтиэхпит, кинилэр оҥорон таһаарбыт үлэлэрин дьаарбаҥката уонна кинигэ тыласпыт көрөөччүлэрбитигэр сэмэй бэлэхтэрбитин туттарыахпыт. Сааскы чаҕылхай күнү биһигинниин тэҥҥэ көрүс! Саҥа күн биэрии Улуу Кыайыы аҕа уон Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар анаан «Уоттаах сэрии ортотунан» диэн анал рубриканы арыйар. Манна сэрии толоонугар геройдуу охтубут, сибиниэс ардаҕы аннынан ааспыт буойун дьоҥҥут туһунан кэпсиэххитин, сырдатыаххытын сөп. Бу экраҥҥа көстөр утро нвк собачка mail.ru электроннай почта аадырыһыгар уоттаах сэрии диэн бэлиэтээн сайаапкаҕытын ыытыҥ, оччоҕуна биһиги хайдах устары, төһө материал наадатын сиһилии кэпсиир харда сурук ыытыахпыт. Биһиги биэриибит народнай хайысхатыгар көхтөөхтүк кыттыҥ, эһиги аймах дьоруойгут туһунан кэпсээҥ, сырдатыҥ диэн ыҥырабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ төннүөхпүт. Кэлбит күн кэрэ буоллун, үүммүт күн үтүө буоллун, өстөтүгүл үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Онтон эһиги быһа эфиргэ саҥа күн биэриитин көрө олороҕут уонна бу чааска биһиги биир идэлээхтэрбит, корреспонденнарбыт сюжеттарыгар киирэбит. Ол курдук ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ соторутааҕыта Даши Намдаков быыстапката нэһилиэнньэ киэҥ биһирэбилин ылбыт буоллаҕына, бу сырыыга дьон көрүүтүгэр норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапка арылынна. Монголия эдэр худуоһунньуктарын үлэлэрэ легенда диэн ааттаммыт көрдөрүүгэ турда. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Амгалан Баатар, Норовпылже, Батбаатар, Энхбаяр. Бу Монголия эдэр талааннаах худуоһунньуктара. Легенда быыстапкаҕа ер дьон үлэтигэр үһүйээннэргэ, остуоруйаларга, эпоска олоҕурбут дьоруойдар сүрүн миэстэни ылаллар. Ону сэргэ айылҕа кэрэ көстүүтэ, дьыл кэмин араастаһыыта уонна маанылаах айылҕа оҕото сылгы ойууламмыттар. Амгалан Баатар Санын Баяр аны күһүн Өлүөнэ туруук хайаларыгар пленэри былаанныыр. Бэйэтэ Михаил Старостин уонна Александр Манжурев үлэлэрин сөбүлүүрүн биллэрэр. Мин бу быыстапка айылҕаҕа сыһыаннаах уруһуйдарбын аҕаллым. Сыл түөрт кэмэ диэн ааттаатым. Мин Саха сиригэр иккис сырыым буолар. Аан маҥнайгытын былырыын эмиэ быыстапкабынан кэлэ сылдьыбытым. Онно саха норуота ийэ айылҕатын олус ытыктыыр, сүгүрүйэр, таптыыр эбит диэн көрбүтүм. Монголлар эмиэ айылҕа сокуонунан олорор норуоппут. Ол иһин бу түөрт хартыынабын дьыл түөрт кэмигэр анаатым. Экспозицияны көрөөччүлэр монгол Зурак диэн Монголия ойуулуур-дьүһүннүүр искусствотын ураты хайысхатын кытта билсиэхтэрэ. Манна эр санаа, көҥүл тыын, нэһилиэстибэ, духуобунас, тулалыыр эйгэни кытта силбэһэллэр. Монголия худуоһунньуктарыгар Сэбиэскэй Сойуус улахан сабыдыаллаах. Отутус тоҕус сылларга үгүс киһи үөрэммит буолан, нуучча реалистическай искусствота суолу-ииһи хаалларбыта биллэр. Сахалар монголлуу Монголлар утары маастарыстыбаларын атастаһан кэллилэр. Маныаха саха-монгол түмсүү 10 сыл иһигэр үгүс өрүттээх үлэни ыытта. С 2015 года уже вот выставляем выставки наших монгольских художников в Якутске, а также еще и приезжают якутские художники в Монголию, участвуют на пленэрах, на фестивалях современного искусства, а также они сами тоже выставляют свои картины вот в галереях. Короче, у нас за это время было очень много выставок. Түмсүү седатын проекттарга үлэлэһэр былаана үгүс. Кэлбит делегация норуот маастардарын күнүгэр кыттан, киин уулуссаларынан сэлэлии хаамта. Легенда быыстапкаҕа космология, буддизм, бэл ойуулуктуу уруһуйдаммыт үлэлэргэ көс олохтоох норуоттар олохторо-дьаһахтара, үгэстэрэ, култууралара дьэҥкэтик көстөр. Экспозиция кулун тутар 20 күнүгэр диэри туруоҕа. Нюргана Егорова, Саргылана Неустроева, Нюргун Старостин, Саҥа күн. Бу ырыаҕын хаһан даҕаны быраҕыма, ырыа олох аргыһа. Эн сулус диир кыаҕым суох. Владимир Петрович, аны дуогабардаһан кэбиһиэххэ. Эн баһаалыста сулус эбэтэр хулус буолбатаха диэн этиме. Син бэйэм куласпын этэр. Сөп, сөп, сөп. Ничего, сайылыкка бараммыт эрчиллиэхпит онно. Аныгыс кыһырыга чэйдик ыллыан диэн эрэнэбит. Оччоҕо кэбистэҥҥин доҕордуубут Кулун тутар бэһис күнүгэр Дьолоох Дьокуускай куоракка иккис төгүлүн Саха сирин үлэһит дьахталларын пуорума буолан ааста. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин идэлээх холбоһуктарын федерациятын председателин солбуйааччы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин уопсастыбаннай палаататын председателин солбуйааччы Валентина Кириллина уонна Российскай Федерация нефтегазстройпрофсоюз тэриллиитин Саха сиринээҕи салаатын председателэ Василина Лукина. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, маннык хабааннаах тэрээһин өссө сыл, 100 сыл анараа өттүгэр эмиэ буолан ааспыт эбитти. Онон дьэ көрөөччүлэргэ бастан туран ол историяттан саҕалаан сырдатыахха. Махтал. Бастатан туран оттон биһиги бу эфиргэ кэлэн олороммут үрдээҕин ытастанабыт. Той бу 100 сыллааҕыта Саха сирин үлэһит дьахталлара аан бастаан кулун тутар ахсыс күнүттэн 16 күнүгэр диэри бастакы бүтүн Саха сиринээҕи съездэригэр мустубуттара. Оччолорго түн бэйэҕит өйдүүгүт, биллэн турар, сүрдээх ыарахан буолуо. Ыраах хотугу улуустартан даҕаны аҕыйах киһи кэлэн кыттыбыт эбит. Уонна бу үксүн барыта 19 улуустан, 10 округтартан кэлэн кыттыбыттар. Барыта 86 делегат дьахтар кыттыбыт. Онтон буоллаҕына оттон аан бастаан бу оччолорго бэйэҕит билэҕит дьахтар хайдах балаһыанньалааҕын, үөрэхтээҕин, онон 36-лара олох суруйар, сатаан суруйбат даҕаны, аахпат да эбиттэр. Ол гынан баран бу манна кэлэннэр кинилэр бииргэ бу өйдөөбүккэ курдук хас күн буолар, 8 күн устата ити съезкэ үлэлииллэр. Онуттан биһиги бу бүгүн тоҕо бу манна итинник улахан болҕомтону уурабыт профсоюзтар өттүлэриттэн диэтэххэ, кырдьык даҕаны үлэһит дьахталлар буоллаа дии. Инньэ гынан буоллаҕына оттон аан бастакы бу съезкэ мустууларыгар мен саамай оттон бэйэм бу сөҕөрүм уоннаттан сүгүрүйэрим диэн итини тэрээһиҥҥэ оччолорго 20 аастаах Евдокия Иннокентьевна Саввина диэн эдэркээн кыысчаан итиннэ туох тэрийэр бөлөх оччолорго тэриллибит эбит. Инньэ гынан онно киирэн хаамай оттон сүрүн тэрийээччи кини буолбут. Уонна буоллаҕына бу съезкэ бэйэтэ эмиэ оччолорго бу дьахтар балаһыанньатыгар анаммыт отделлар тэриллибиттэр. Ол отдел салайааччыта эбит. Инньэ гынан барытын оттон кини эппиккэ диэри хара үлэтин туох баарын барытын үлэлээтэҕэ диэн. Оннуттан оччолоргуттан бу маннык тэрээһиннэри ыытар баҕар улахан оттон эрдэ өттүгэр үөрүйэх суоҕа буолуо. Ол гынан баран буоллаҕына кинилэр ити тэрээһини эрдэттэн бу бүгүҥҥү биһи курдук араас тэрээһин боппуруостарын, делегаттар хантан кэлэллэрин, ханна олороллорун, ханна аһыахтаахтарын, тугу гыныахтаахтарын уонна уопсайынан бу ханнык боппуруостарга барыаҕын эрдэттэн барытын үлэлээбиттэр эбит. Итиннэ оттон мен бүгүн бу манна кэлэн олорон эфиргэ кэлэн олорорбунан туһанан архив үлэһиттэригэр махтаныахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ биһиги 80 сылыттан саҕалаан бэлиэтиибит маны оччолорго архив үлэһиттэрэ биһиэхэ көмөлөһөннөр туох баар дөкүмүөннэри барытын онно үөрэтэммит. Эппиккэ диэри хайдах кыттыбыттарын, ким кыттыбытын барытын үөртэхпит дии. Уонуттан улахан болҕомтону Саха сирин салалтата уурбут эбит. Ол курдук холобур Платон Алексеевич Ойуунускай буола бэйэтэ бу аан дойдутааҕы балаһыанньа уонна Саха сирин балаһыанньата диэн дакылаат оҥорбут. Оннуттан министрдэр кэлэннэр эмиэ ити доруобуйа харыстабыла буоллун, сокуон буоллун, суут буоллун, тыа хаһаайыстыбатын боппуруостара буоллун эмиэ үрдээх итиннэ элбэх туох эппиккэ диэри информацияны тиэрдибиттэр. Онон буоллаҕына дьэ бу аҕыс күн устата үлэлээн бараннар кинилэр резолюция ылыналлар. Резолюцияларын ылан көрдөххө буолла дьэ бары хайысхатыгар дьахтар оруолун туһунан. Уонна оччолорго буолла таһаамай сүрүн ыҥырыылара диэн бу Саха сирин дьахталлара общественнай үлэҕэ киэҥник кыттан уонна уопсайынан Саха сирин сайдыытыгар биһиги үлэлиэхтээхпит диэн. Уонна биир эмиэ түгэни бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук бу 86 делегат дьахтар ортотугар үс биһиги уһулуччулаах вот государственнай уонна политическай деятеллэрбит ийэлэрэ бааллар. Ол курдук Платон Алексеевич Ойуунскай ийэтэ баар, Александра Яковлевна Овчинникова ийэтэ баар уонна Гаврильева диэн академик эмиэ ийэтэ баар. Инньэ гынан буоллаҕына ити биһиэхэ эмиэ бу бүгүҥҥү көлүөнэ дьахталларга уонна общественнай үлэнэн дьарыктана сылдьар дьоҥҥо сүрдээх эппиккэ диэри улахан холобур буолар. Уонна оччолорго ити мин Евдокия Иннокентьевнаны аан бастаан ааттаабытым диэн бүгүҥҥү эдэр кыргыттарга кинилэр саастарыттан тутулуга суох ханнык баҕарар таһымҥа тахханнар ханнык баҕарар дьон туһугар туруоруллар боппуруостары этэн-тыынан туруорсан ситиһиэхтэрин сөп. Быйыл дьэ эмиэ сүрдээх улахан таһымнаахтык ыытылынна. Уонуттан чуолаан бу Василина Павловна эн бэйэҥ биир хайысханы иилээн-салайан ыыттыҥ, элбэх хайысха бар булаачы, олортон биирдэстэрин ыыттыҥ, ол туһунан Бэҕэһээн 200 кыттааччы түөрт площадканан үлэлээбиттэрэ. Ол иһигэр мин буллаҕына бу дьахталлар кыайыыга оруоллара диэн площадканы тэрийэн ыыппытым. Бу биһи площадка бастатан туран кыайыы 80 сылыгар аналлаах этэ. Ол курдук историктар, архивистар кэлэннэр бу архивнай материаллары көрдөрбүттэрэ. Урут хаһан даҕаны көрдөрүллүбэтэх материаллар бастакытын бу форумҥа холобура кэпсээтилэр. Ол курдук Дьокуускайдааҕы теплоэнергостанция үлэһиттэрэ сэрии кэмигэр хайдах үлэлээбиттэрин туһунан наһаа үчүгэй хаартыскалары, докумуоннары аҕалан көрдөрдүлэр. Олус интэриэһинэй этэ. Ол бириэмэҕэ онтон сэрии кэмигэр дьахталлар эр киһи оруолун ыланнар манна онтон тыылга үлэлээннэр бэйэлэрин улахан оруолларын кыайыыга киллэрбиттэрин туһунан элбэх материалы көрдүбүт. Бу холобура көмүс хостооһунугар Алдаҥҥа дьахталлар хайдах үлэлээбиттэрин туһунан барыта илии күүс үлэтэ буллаҕа дии. Уонна онтон аны таһынан бу фроҥҥа сылдьыбыт саха сирин дьахталларын туһунан эмиэ наһаа үчүгэй материаллары көрдүбүт. Онтон иккис аҥара площадкабыт бу бүгүҥҥү кэм туһунан буолла. Ол курдук бу анал байыаннай операцияҕа биһиги саха дьахталлара туох бэйэбит туох оруолбутун киллэрэ турарбыт туһунан эмиэ кэпсэттибит, бэйэбит уопуппутун атастастыбыт. Ол курдук арааһынай тэрилтэлэртэн кэлэннэр бу дьахталлар бэйэлэрэ ыыппыт благотворительнай акцияларын туһунан, бэйэлэрэ бу тэрилтэлэригэр ыыппыт мероприятияларын туһунан кэпсээтилэр. Холобура, Управление Госстройжилнадзора бэйэлэрэ бу госслужащайдар мустаннар үлэлэриттэн босхо кэмнэригэр туох чүмэчилэри оҥороллор эбит, окуопаҕа туттар, даже бу таба этиттэн сух паёк оҥороллор эбит. Ол туһунан онтон наһаа интэриэһинэй этэ, бэйэлэр хайдах үлэлииллэрин кэпсээтилэр, биһиэхэ эмиэ ол опыт. Онон элбэх дьон бу улуустан, 11 улуустан бэҕэһээ дьахталлар кэлэн кыттыбыттара. Кинилэр эмиэ наһаа сөбүлээтилэр уонна туох бэйэбит үлэбитигэр маны туһаныахпытын сөп эбит дии санаатылар. Дьэ, уонна? Уонна бу тэрээһин түмүгэр олус үчүгэй аһымал акция ыытылынна дии анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбытыгар, биир дойдулаахтарбытыгар көмө оҥоһулунна. Бу акция аһымал акция туһунан ырдатыахха. Туопсынан бу профсоюзтар ылан көрөр буоллахха, бу дьай анал байыаннай дьайыыла саҕаланыахтарыттан ыла профсоюзтар сүрдээх элбэх үлэни ыыттылар. Ол курдук бары хайысханнан ити аҥардас холобур ол туох маннык сетканы баайыы, сибэччи оҥоруута диҥин буолбакка туох фондаларга да хаччы ыыттылар. Оннуттан иккиһинэн эттэххэ буоллаттан араас ити наадыйар тэриллэрин бэйэлэрэ этэннэр ыччаттар Бэйэлэрэ эппиттэринэн итиннэ биһи сүрдээх элбэҕи оҥордубут. Онтон буллаҕына биллэн турар биһиги бу форуммутугар ити бу Василина Павловна халайбыт дискуссионнай площадката да буоллун, атын площадкаларбыт эмиэ бүгүҥҥү дьахталлар балаһыанньаларыгар саамай дьайар боппуруостарга ыытылыннар, барыта туох түөрт площадканан үлэлээтибит. Уонна ити Василина Павловна эппитигэр мин отун өссө туох хитэрэн биэриэхпин баҕарабын. Биһиги бу хас форуммутугар биллэн турар хас биирдии кыттааччыга ис хоһоонун тиэрдэ сатыыбыт. Онон бу форуммутугар эмиэ бу маннык буклет таһаардыбыт. Бу манна туох баар историческай боппуруостар эмиэ бааллар. Уопсайынан бу Саха сирин профсоюзтарын хамсааһынар дьахталлар оруоллара сүрдээх улахан. Ол иһин былырыыҥҥы биһиги форуммутугар эмиэ бу маннык кинигэ таһаарбыппыт. Онтон аһымал акция киинигэр буоллаҕына эттэххэ биллэн турар бу манна иһи көрөҕүт бу Василина тутан олороругар биһи бу манна кинилэри арчылыыбыт онон буоллаҕына бу биһиги илиибит сылааһа саха сирин үлэһиттэрэ үлэһит дьахталларын илиитин сылааһа кинилэргэ өйөбүл уонна көмүскэл буолуо дии саныыбыт. Махтал буолуохпун бүгүн сарсыарда кэлэн кэпсээбиккитигэр онтон кэлэн иһэр аан дойдутааҕы кэрэгэрдэр күннэринэн эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун тус бэйэҕитигэр. Махтал, махтал. Үтүө сырданнан республика сонуннарын көрөҕүт. Оҥоһуу, ол эбэтэр искусственнай өй саха тылын өйдүүр, саҥарар буолуо. Тустаах хайысханнан үлэ хайыы-үйэ бара турар, ол эрэн үлэ түмүктээх буоларын туһугар республика бары институттарын сомоҕолоһуута ирдэнэр диэн Бырабыылыстыба вице-премьера Анатолий Семенов иһитиннэрдэ. Онно Нанкин куоракка бырабыылыстыба кыттыылаах төгүрүк остуол ыытылынна, тэрээһиҥҥэ оҥоһуу өй лабораторияларын уонна билим түмсүүлэрин бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Мунньахха экспертэр дакылааттарын, санааларын уонна сүбэлэрин иһиттилэр. Биһиэхэ Саха Республикатыгар судаарыстыбаннай тыллары бу харыстааһын программата бар. Онон биһиги бу программа чэрчитинэн бэйэбит төрүт тылларбытын харыстыырга, сайыннарарга бу аныгы технология сайдыытын туһаныахпытын наада диэн. Онон бу бүгүҥҥү төгүрүк остуолга ону кэпсэтэбит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр соҕуруу дойду сибэккитин тюльпаны үүннэрэллэр. Санниковтар дьиэ кэргэн быйыл төрдүс сылларын үүннэрэн, Саха тюльпан диэн ааттанан дьон-сэргэ номнуо билэр буолла. Бастаан үс сыл гаражтарын салҕааһыныгар олордон саҕалаабыт эбит буоллахтарына, быйыл киэҥ-куон аныгылыы саҥа теплица туттан сибэккигэ соҕуруу дойду услуобуйатын тэрийэн, Саха сиригэр тюльпаны кыайа-хото үүннэрэр кыахтаннылар. Быйыл барыта үһүрбэччэ тыһыынча кэриҥэ 16 араас суортаах тюльпан үүннэрбиттэр. Биһиги быйыл төрдүс сылын үүннэрэр буоламмыт, бастакы сылбыт курдук алҕастарбытын иин барытын көннөрөммүт, билигин дьэ бу быйыл төрдүс сылбытыгар хаачыстыбаны сибэккини үүннэрэбит диэн толору этиэхпитин сөп. Бу соҕурууҥҥу сибэккини үүннэрии эмиэ бэйэтэ туспа технологиялаах. Ол ону биһиги тутуһаммыт бу кыһын устата үүннэрэбит уонна бэйэтэ кини соҕуруу дойдуга үүнэ турар курдук условиятын тэрийдэхпитинэ, кини маннык хаачыстыбаннай сибэкки үүнэн тахсар. Норуот маастарын күнүгэр мас уустарын күрэҕэ ыытылынна. Манна алта улуустан уонна Дьокуускайтан 15 киһи сатабылын көрдөрдө. Олор ортолоругар сэттис кылаас үөрэнээччитэ уонна Дьокуускайдааҕы уруһуй коллеһын устудьуоннара кытыннылар. Быйылгы күрэх Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананна, күрэхтэһээччилэр 30 сантиметр үрдүктээх өрөгөй чорооҥҥо оһуор түһэриэхтэрэ, арыыннан сотон, ситэрэн-хоторон дьон көрүүтүгэр таһаарыахтара. Быйыл буоллаҕына 30 сантиметр үрдүктээх Өрөгөй чорооно диэн илиинэн оҥоһуллубут чорооҥҥо чороону аҕаланнар икки күн устата бу кыттааччылар ии түһэрэн бараннар оһуорун анньаллар, оһуордуллар, мандардыллар. Онно буоллаҕына арыылаан, угунуохтаан олох үчүгэй толору бэлэм чороону оҥорон таһаарыахтаахтар. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын дзюдоисткалара Аина Моисеева уонна Полина Иудина Европа Кубогар киирсиэхтэрэ. Күрэхтэһии Черногория Подгорицатыгар кулун тутар ахсыс тохсус күннэригэр ыытыллыа. Бөдөҥ спортивнай тэрээһиҥҥэ үс үстэн тахса спортсмен мустуоҕа. Полина Иудина 78 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа кулун тутар ахсыс күнүгэр татамига тахсыаҕа. Онтон Аина Моисеева нөҥүө күнүгэр төрдөн аҕыс киилэҕэ диэри киирсиэҕэ. Санаттахха, былырыын Европа Кубогар Карина Ефимова 52 киилэҕэ кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтэ. Надежда Татарченко 78 килоға үрүн көмүс призер болбута, онтон Аина Моисеева 48 килоға бронза медали ылбыта. Сонуну түмүк түйбүн этеңге болун көрсө хадели. Күндү көрәчләр бит өссө төгүл үмүт үтө сагаламмыт саңа күнүнөн итиистин эгардебитин тердебит эһиги Саха национальный көрдөр итинер компаниятыгар саңа күн бери быһа пиригер холбонон олорогут. Онтон аандай дутагы керең ардар күннере бу чугаһаатар чугаһаан иһэр ол черчитинен биһиги бу берибитин жактар аңарга, кере аңардарга болгомто уран аныбыт, уона бүгүнгү кепситер темебит жактар доробията ден болуға. Биһиэхэ бу темеҕэ Михаил Ефимович Николаев атынан медицина национальный киинин акушерской гинекологической көмөҕө директори солбуяччы Мария Павлова Афанасьева ылдьыттыр. Итиэннэ бу киин акушер-гинеколога Саина Алексеева. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан күндү ылдьыттар. Тан бастадан туран келен иһэр бырааһынньыгынан аан дойдутааҕы кэрэ аҥардар күннэринэн эһиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онуттан бу акушерскай гинекологическай сала үлэтин туһунан сиһилии билиһиннэриэххэ эрэ, пожалуйста. Онтон уопсай тылларынан эттэххинэ, акушерскай гинекологическай салаа диэн бу дьахтар туругар, доруобуйатыгар, доруобуйатын кэтээн көрөргө, ыарыылардаах буолан эмтииргэ туһаайыллар сөп. Ону таһынан онтон дьахтар буоларбыт быһыытынан биһиги оҕолонобут. Оҕолонор кэмҥэ кэтээн көрүү сорох кэмнэрин да уонна оҕолоно киирэллэр биһиэхэ. Сөп. Аны кэтээн көрөр диэн бу дьигинэн республика дойдубут үрдүнэн эттэххинэн поликлиникаларга ыытыллар. Тоҕо эттэххинэн биһиги балыыһабытыгар үксүн специализированная, то есть анал көмө онно наадыйар эрэ буоллахтарынан кэлэллэр. Холобура поликлиникаларга хат дьахтары чокко туран баран УЗИтын түмүгүнэн туох эмитэ вопростардаах им буоллаҕынан эбии консультация диэҥҥэ биһиэхэ отделение антенатальной охраны плода диэн салааҕа кэлэннэр наблюдайся гыналлар. Билигин онно өссө уруккаттан даҕаны баар сөп генетический центр битир кииммитигэр кэлэннэр эмиэ консультациялаллар сөп. Кэнники кэм уларыйыытынан була билигин генетик консультациятын кыракый сроктартан эбэтэр былаанныахтарын инниттэн кэлэн консультацияларгар киириэхтээх. Киирэн турар диэххэ сөп. Онтон дьэ бу билигин кэтээн көрөр буоллахха, аныгы кэмҥэ уопсайынан этэллэр дии, бу кэрэ аҥардар, дьахталлар төрөөһүннэрэ олус ыараханнык ааһар диэн этэллэр, бэлиэтииллэр. Манна төрүөтэ туох буоларый уонна ханнык биричиинэни ааттыа этигитий? Сайына, холобура манна туга тиэҥэтэй? Мин санаабар кэрэ аҥаар эрдэ төрүөхтээх. Наһаа хойутаабакка. Холобура хас сааһыгар? Сүбэ биэс саастарын диэки. Билигин аныгы кэмҥэ үлэ, дьиэ-уот оҥостон бараннар биирдэ төрүү сатыыллар, оҕото хойутаан. Тут биэс саастарын диэки. Мин санаабар баатын наһаа хойут. Хойута, хойутумаккынан. Билигин биһиэхэ мин эко отделениетер үлэлиибин. Обследование и лечение бесплодия. Онно биһиэхэ үксүн билигин 35 саастаах кэрэ аҥаардар кэлэллэр. Дьиэ оҥостон, ыал буолан, үлэ, үлэ, үчүгэй үлэлээхтэр, но авариальный резерв диэн баар. Авариальный резерв диэн бу кыра кыыс төрүүр, кыһыл оҕо. Кини 1 миллион ооциттаах. Оны олоҕун устаты ол ооцита, яйцеклетката аччаан иһэр. Оны качествота мөлтүүр. Ол иһин хойутаммакка наада. Туох ЭКОну урут хайдах эрэ арыый бэйэлэриттэн тэйиччи тутар курдук буолааччылар дии. Ото кэнники хайдах эрэ арыый дьоҥҥо чугаһаата диэн этиэххэ наада. Онтон кыһалҕа даҕаны онно хайаат чугаһаттаҕа дии. Холобура күн бүгүн төһө балысханнык сайдан турарый, ЭКО төһө наадыйар эбиттэрий? Статистиканы көрөр. Аан бастаан ЭКО биһи республика битэр 2001 сылтан хаҕаламмыта. 2013 сылтан ОМС программаҕа киирсибитэ. Бу сылга 2005 сылга 300 албанаах буоллахпына 305 квота бэриллибитэ быйылгыга. Ол аата биһи квотабытыгар бу Арассыыйа үрдүнэн олох кыра. Биһи объеммутун барытын кыайан толорбоппут. Ол иһин сорох дьиэ кэргэн ыаллар Санкт-Петербургка, Москваҕа баран ЭКО оҥороллор. Онтон бу манна бу биһиги сахабыт сиригэр ЭКО оҥотторор Ити аҕыйах диэтин дии, квота олох аҕыйах бэриллэр итиннэ. Элбээтэ өссө. Билигин элбээтэ да. Онуоха дьэ төлөбүрдээх туу хайдах буолар итиннэ усулуобуйата? Процедурата хайдах Аан бастаан 803 аан бастаан поликлиникаҕа баран көрдөрүнэллэр бастакы этапынан. Ол биһиэхэ ОВРТга иккис этапынан кэлэллэр, биһи дальше обследуйдуубут. Ол онно 803 приказ Н диэн баар. Онон обследуйдуубут уонна показания для ЭКО булабыт. Ыйга иккитэ комиссия буолар ЭКОҕа. Онно онно быһаараллар. Омуйас буолар дуу, буолбат. Онно бэйэтигэр эмиэ хааччахтардаах. Хайа түгэҥҥэ холобура омуйас диэн олордо биһи саха медполистаахпыт да саха медсестра капитал ол полис чэрчитинэн. Ол аата бэйэлэрэ төлөөбөттөр ыаллар полиһынан киирэр. Онтон сорох кэмҥэ буоллаҕына онно бэйэтэ эмиэ элбэх критерийдаах, быраабылалаах. Ол онно сөп түбэспэт булахтарынан төлөбүрдээххэ бараллар. Оттон өссө маннык диэн баар дии. Таптаһар сүрэхтэр дьиэ кэргэн холобура уоллаах кыыс дии. Оҕолонуохтарын баҕараллар. Дьиҥэр оттон кэрэҥ ар оҕолонуон сөп, Уол эмиэ оттон хайыан сөп гынан баран сөп түбэспэттэр. Оннук түгэҥҥэ туох эмит барыйаан баар да? Хороҕор оннук иккиэн здоровай буоллахтарына туох да причина неуточненное бесплодие диэн баар хэп. Ол оннукка биһи эбэһээтинэ первичное бесплодие консультация генетика аныыбыт. Кариотип диэн туттарахтаахтар. Кэрэн аҥарга кариотип 46XX болохтаах, Онтон эр киһиэхэ 46 XY. Ол онно эмиэ не норма патология буоллаҕына, вот неуточненный бесплодие буолуон сөп генетическай. Онуттан бу хасарда биһигини кэрэҥ ардар көрөлөрөллөр, итиэннэ эдэр ийэлэр эмиэ холбонон олорор буолуохтаахтар. Кинилэргэ оҕолонууга тугу сүбэлиэтигитий? Так, оттон оҕолонооһун иһин биир хат буолааһын бастаан былааннаммыт буолуохтаах. Ол былааннааһын чэрчитинэн эрдэттэн терапевт бырааска уонна гинеколог бырааска көрдөрүөхтэрин наада. Холобура, этэргэ дылы, били Сайын Николаевна эппитин курдук бастакы оҕолонооһун 30 саас кэнниттэн буоллаҕына, отукка диэри иһин биир туох эрэ ыарыы баар буолар. Э, биһиги бэйэбит били төрөөбүт доруобуйабытынан наар бииркиттэн сылдьыбаппыт. Иһин биир уларыйыы барар. Күн-дьыл уларыйан истэҕинэ биһи организммыт эмиэ уларыйар. Ол курдук холобура хүлбэ биэстээх ту 35 ту олох атын организм хэт. Ол иһин терапевтка эмиэ сылдьахтарын наада. Өскөтүн онно туох эмит уларыйыылаах булахтарынан эбии специалистар консультациялара уонна чөлүгэр түһэринэн бэйэтин да холобура үрдүк давлениялаах булаҕынан ол давлениетын тэҥнээн, хайаан көрүнэн баран онтон дьэ хат буолуохтаах. Бу билигин хат буолуоххун хөп диэн холобура сүбэлиэхтэрин сөп атын Бэлэм буоллаҕа. Бэлэм буоллаҕа. Сөп, күндү ыалдьыттар, улахан махтал буолуохтун сүрдээх туһалаах сүбэлэргитин биһиги көрөөччүлэрбитигэр биэрбиккитигэр. Уонна эһиги үлэҕит өссө даҕаны таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр эһиэхэ бэйэҕитигэр дьолу-соргуну уоннуттан оҕолоргут буоллаҕа дии саамай оҕолоргут эһигини үөрдэ турдуннар диэммит баҕа санаалаахпыт уонна кэлэн иһэр Аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэ! Махтал буолуохтун. Наһаа үчүгэй. Онон доруобуйаҕытын көрүнүҥ, тииһи ити этин аспытын курдук 6 ый буола-буола оҥотторуохха наада. Аллараа Бэстээххэ ити стоматологияҕа сылдьаарыҥ. Онтон дьэ Сахабыт сиригэр олох араас эйгэтигэр эдэр талааннаах кэрэ аймах испэсийэлиистэр бааллара киһини үөрдэр. Аан дойду дьахталларын күнүн көрсө аныгы үйэ идэтин толору баһылаабыт Таатта Чөркөөҕүттэн төрүттээх графика дизайнерын Евдокия Попованы кытта билсиэххэ. Аныгы тэтимҥэ толору сөп түбэһэр, киһи хараҕын үөрдэр, туспа ураты тыыннаах мал-сал буоллун, улахан тэрээһин брендбуга, эбэтэр сир-дойду, улуус, куорат кэрэ көстүүтүн архитектура нөҥүө тупсаҕай гына оҥоруу барыта маҥнай уруһуйданан көмпүүтэргэ киирэр. Дьэ ол эрэ кэннэ олоххо тыынын ылар. Манна графика дизайнердара ымпыгар-чымпыгар тиийэ күүстээх үлэни ыыталлар. Оттон талах курдаах Таатта кыыһа Евдокия Попова бу идэни толору баһылаабыт эдэр специалист буолар. Мин бастаан буллаҕына Новосибирскайдааҕы государственный технический университетка үөрэммитим нанотехнологияҕа. 2010 сыллаахха где ол диэки туох сайдыбыта дии Россияҕа наука дэлби хайдыбыта нанотехнология ону ол направлениеҕа интэриэһиргээммин онно туттарсан киирбитим. Онтон буоллаҕына үдэбинэн алта сыл СВФУга үлэлээн, научнай үлэнэн дьарыктанан бараммын, бу графическай дизайнерын интэриэһиргээммин дополнительно курс ыламмын, үөрэнэммин оннук баһылаабытым графическай дизайн идэтин. Евдокия бу сайын Таатта Ытык Күөлүгэр ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларын брендбугун оҥорууга үлэлэһэн чахчы сөҕүмэр көстүү тахсыбыт. Хас биирдии сурук, дьүһүн барыта суолталааҕын, дойду баай историятын кэпсиирин бэлиэтээтэ. Ытык Күөл диэн опсайынан киһи сразу күөлү представляйдыыр дии, ытыктыыр күөл аатынан ааттаатахтара диэн. Ол былыр буллаҕына бу Ытык Күөл тула олохсуйбуттар эбит хэп, онно буллаҕына онтон олох саҕаламмыт. Сайдан Ытык Күөл сайдыыта бу күөлтэн саҕаланар. Ол иһин буллаҕына бу логотипка холобур бу күөлү ойуулаабыппыт, онно бу үөһээттэн көрдөххүнэ картаҕа холобур бу Таатта үрэх маннык бу күөлүнэн быһа охсон ааһар хэп. Ону ол ону көрдөрбүппүт ровно бу күөл онна Таатта үрэх быһа охсон ааһара бу буолбута. Өҥүн этэр буоллахха холобур бу күөл диэтэххэ эмиэ били ууну буллаҕына прозрачный гына кыайан көрдөрбөт буллаан дьэ холобур халлааммыт отражайся гынар ди күөлгэ ол иһин буллаҕына хин биир күөх гына көрөҕүн ол иһин холобур күөл диэтэххэ сразу халлаан күөҕэ кытта ассоциация кэлэр ол иһин бу маннык өҥү талбыппыт онно өссө эбии маннык былыргы архаика орнаменнарын көрөммүт үөрэтэн онно бу холобур уопсайынан Таатта ынырык баай историялаах буллаа дии ол иһин ону барытын көрдөрөр гына бу тутуулар балаҕаннар ураһалар өҥнөрө холобур бу Иван Васильевич Попов хаартыскаҕа түһэрбит эбит маннык былыргы иһити хомуоһу ол холобур бу оһуордарын туттан эмиэ инник же пааттарын таһаарбыппыт холобур бу сылдьаллар ол пааттарыннар Бу маннык же бу форма бу логотипка даҕаны, шрифтка даҕаны барытыгар киирбитэ. Талах курдах Таатта диэн биллэрди. Ол ити выражениены Эрнст Алексеев киллэрбит эбит хэп үлэҕэ. Ону буллаҕына ол иһин киниэхэ көлбөх кинигэлэрдээх, ол иһин бу талах олоппостор, кинилэргэ улахан значениялаахтар. Онно бу Олоҥхо балаҕана Чөркөөх музейыгар эмиэ туора күөлгэ турбут эбит хэп. Ону бу формалара тэҥ курдуктар. Дьэ холобур балаҕан, онно бу талах олоппос трапеция диэ. Ол иһин маннык көрөбүн, онно холобур миэхэ шрифт таххан кэллэһэ. Талах курдук шрифт таххан кэлбитэ. Онно буллаана а маннык курдук логотип оҥоруохха эбит диэн ханаан баран холобу бу талах олоппоһу көрөн олоробун, онно миэхэ бу ты буква таххан кэлбитэ. Ону бу туора күөл логотиба маннык буолбута холобур. Онно бу балаҕан форматын эмиэ көрдөрөр, онно бу лаана талах формата хэп. Аны бу бу холобур түндүктэрин быһыыта, сахалыы көмүлүк, бу кинилэр күөллэрэ, халдьаайылара барыта киирбиттэрэ, онно маннык холобур логотип буолан тахсыбыта. Опсайынан дизайнер быһыытынан көрдөхө холобур ити проспекпыт наһаа тубуста дии, онно буллаҕына киһи көрөн үөрэр. Били наһаа элбэх визуальный шум хо холобур киттитэр да, городы киттитэр туохтар хуохтар ол иһин киһи хараҕа сынньанар, үөрэр, киһи күлэйдиэн баҕарар онно. Онно инник же тупсарыан баҕарар дальше. Бэйэтин куораты эрэ буолбакка, холобур, атын нэһилиэктэр улуустар эмиэ инник же киэргэтиэххэ сөп дии саныыбын. Евдокия Попова айымньылаах айар үлэтэ үгүс ыччакка үтүө эрэ холобур. Чахчы, маннык дириҥ сахалыы толкуйдаах, аныгылыы көрүүлээх ыччат омук инникитэ уонна киэн туттуута. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Кулун тутар ахсыс тохсус күннэригэр Дьокуускай куоракка Кыайыы биэһэн сыла спорт дыбарыыһыгар Уһук Илиҥҥи эрэгийиэн таһымнаах дартс чемпионата буолаары турар. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит, бу сарсыарда ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук, Саха Өрөспүүбүлүкэтин дартс федерациятын толорооччу дириэктэрэ Сергей Шамаев уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин дартс федерациятын вице-президенэ Ян Говоров ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Онтон дьэ Сергей Сергеевич, бу күрэх сыалын-соругун билиһиннэриэххэ уонна бүгүн күннээххэ бэлэмнэнии хайдах бара турар? Маҥнай аан бастатан туран эһигини кэлэн иһэр кэрэҥэр күннэринэн уонна күөх экранын көрөр биһиги кэрэҥэрдэрбитин кэлэн иһэн бырааһынньыгынан итии-истиҥ аҕарды буолуохтун. Онтон бу Дальневосточный диэн округ чемпионата буолаары турар бу ахсыс тохсус күннэригэр ОСЕ биэс туохтан кэлиэхтээхтэр регионтан регионтан кэлиэхтээхтэр Забайкалье, Бурятия, Приморье, Хабаровскай уонна Амурская область. Ону тэҥэ биһиги. Осей күүс чеке кыттааччылаах бу чемпионат буолаары турартан бэлэм бара турар. Ааммаҥнайгытын буолар биһиэхэ Саха сиригэр бу Дальнай Восток чемпионата, онон отон барбытын оһохпутунан бэлэмнэн аҕай сылдьабыт. Дьэ басыгытын буолар диэн ахтан аастым дии. Кырдьык бары үөрэнэн хаалбыппыт атын спорт таһымнаах маннык чемпионаттарга холобура тустуу буоллун, араас баскетбол, волейбол буоллун, онтон дартс чемпионата, дартс тэрээһинэ хайдах быһыылаах ааһарый баһа сол туһунан сэгэтэн кэпсиэххэ эрэ. Оттон син туох баар күүспүт уохпутун хайаан тураммыт тэрээһиммит төһүн бэйэбит тус санаабытыгар үрдүк таһымҥа барыа дии саныыбыт. Дьоммут кэлэр регионнарбыт олох туох диэххэ сөбүй баҕаран туран кэлэллэр хаһан да Саха сирин көрө иликтэр иһин олох ыйытыктара ынырык элбэх ол иһин биһи оттон үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэммит эрэллээхпит диэххэ Онтон Сахабыт сирин хамаандатын туһунан билиһиннэриэххэ, кинилэр төһө бэлэмнээхтэрий? Оттон Сахабыт сирин хамаандата бу Саҥа дьыл кэнниттэн туох диэххэ күүстээхтик дьарыктарын ыыптан бара турар. Бүгүҥҥэ бүгүн ахсын эмиэ дьарыкпыт буолар диэххэ сөп. Уонна оттон бэлэммит диэххэ сөп. Дьэ онотон дартс диэн спорт көрүҥүн баҕар хорохтор билбэттэрэ буолуо. Быһаарыахха упсана хайда быраабылалааҕый, онотон спортсменнарга төһө элбэх маннык кыра ох диэн буолар дии биэрэллэрий? Дротик диэн буолар. Дротик, Үс штука дротик береллер. Онда тохпут мишень диэн буолар. Дьон өйдөөбөт үксүтүгэр. Онтон биле кэлэн бараннар бу саамай ортотугар бырыгахтаахпыт диэн өйдөбүллээхтэр дии. На самом деле чүтэтин биһиги буоллаҕына 501 очкоттан сүрүн онньубут оннук диэн буолар. 501 очкоттан бу нулах саангылы тиэрдиэхтээхпит диэн. Онно бүтэһик бу биэ хонтон аллараа сыыпыраҕа четная сыыпыраны хаалларан баран бутун ити кытыытыгар баар син кыракый хайаҕас маны күөх от күөх күөх уонна кыһыл дьүһүннээх маны кыракый хайаҕаска бырыһыктаахпыт именно төрдөн хаалбыт буоллаҕына хүрбэ кытыытыгар диэбит удвоение диэн ааттанар хэп ону быраҕатылааһын буолар онон ити хаамы кыһылыгар ортотугар быраҕаһатааһын буолбата хаамы элбэх хуумматыгар быраҕаһатыахпытын наада уонна көҕөрөтөн иһэбит манна ол иһин математика дьоҕура мэһэйдээбэт олуһун айдаҕын холобура бүтэһигэр үчүгэй хыпыраны хааллара сатааҥҥын холобура атын секторга эмиэ быраҕаҕын Оттон туох дьайарый холобура сөпкө үчүгэйдик быраҕарга холобура сөпкө туттан туруу психология үчүгэйдик көрүү харах туга сытыыта дуу Атын барыта оруол оонньуур. Мантан стойкаттан саҕалаан илииҥ отон элбэх дьарыктан таххара биллэр булла дии. Элбэх дьарыктан таххар, онон манна стойкаттан саҕалаан кыҥааһыҥар, психологияҕар, төбөҕөр, санааҕар барыта баар буолуохтаах. Хорохтор кэлэн бараннар этэллэр, бу уонча мүнүүтэ быраҕан баран, э киһи маны өнньүөн сөп эбит диэн. Дьарыкка буллаҕына биһи алталыы-сэттэлии чаас биир сиргэ турабыт, холобура дии, быраҕабыт уонна күрэххэ, соответственно, буолар күнүгэр сарсыарда тоҕустан уонтан чэ киэһэ уон иккигэ дылы оонньуохпутун сөп онно эт-сиин сылайар. Бу көрүҥҥэ оннуттан биллэр-көстөр эмиэ спортсменнар кыттыыны ылаллар. Онно ол күрэххэ кыттар уолаттар кэлэн кытталлар уонна кыдьык киэстэр эбит дииллэр. Олох хасыыгын көһүйдүбүт, хайаатыбыт, эһиннибит, быһынныбыт чеччилere бахтар оле. Олора ме физическая подготовка неме элбаҕалар эрэйэр. Көрдөххө хадыры ылыы хуох курдук те. Отон ылар. Киһи лиита таға сиһэ. Отон били аҥаар атаххар үксүн турар буолаҥын сылайан хаалар атаҕын биир атахха. Отон кылыҥкатыһа дьэр курдук буолла күнү быһа. Олус оннотон биир сиргэ маннык хамсаабаккаан туруоххун наада буолун. Хас миэтэрэний бу ити ол турар сирэ уонна киһи турар сирэ? Көнөтүнэн ыллахха 2,37, 2 метр 37 сантиметр. Онтон бу биһи буоллан үксүн диагоналынан ылабыт 2 метр 93 2,37. Өдөбө дьоҥҥо баһаран бэтэхэ 2 метр 37 метр. Дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх үлэлиэхтэрэй? Дьүүллүүр сүбэҕэ буоллаҕына Хабаровскайтан үрдүк категориялаах судьуйалар кэлэллэр. Иккиэлэр. Жалимов Александр Юрьевич уонна Сторожева Галина Александровна диэн. Тиэн көрөххө сөп. Тиэн көрөххө сөп. Киириитэ көрөөччүлэргэ биир мөһөөх. Махтал булуктун күндү ыалдьыттар. Сүрдээх үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Бу тэрээһиҥҥит. Онотон дартс көрүҥэ Сахабыт сиригэр үүнэ сайда турдун. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн студиябытыгар төннүөхпүт. Саҥа чааска үктэниэхпит. Биһигинниин биргэ буолун хары сиргэ халбарыйыман. Оннуттан саҥа күн эһиэхэ Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын аламай күн сыламынан үтүө хастардынан буолуохтун. Оннуттан саҥа күн биэрии Саха телевидениетин каналыгар эһиэхэ анаан салгыы үлэлиир ыытааччылар Нюргена Александрова, Аскалон Семенов эһигини Сага чааска үөрэ-көтө көрсөбүт. Бүгүн кулун тутара алтыс күнэ чөл күн буолар. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ олус диэн астыктык, таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Уонна биһиги бу чааска биэриибит барылын кылгастык сырдаттахха араас тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит, олус үчүгэй быыстапкалар буола тураллар уонна биэриибит бүтэһигэр. Сахабыт эстрадатын биир саамай чаҕылхай ырыаһыта кэлэн буолаары турар кэнсиэрин туһунан кэпсиэҕэ. Ким буоларын ким таайар эбитий? Дьэ, онотон биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин өссө төгүл санатабыт. Аан ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Манна эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии сиҥталардаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Бу биир чаас устатыгар төһө кыалларынан быыс хайаҕас буллахпытына хайаан даҕаны ааҕан тиэрдиэхпит. Онтон бүгүҥҥү күннээххэ Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 26 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илинигэр улуустарыгар түөрдүөн күнүһүн 28, соҕуруу улуустарга сарсыарда 33 күнүһүн 20, Бүлүү сүнньүнэн 34 24, Өлүөнэ алын тардыытынан 38 31, арҕаа улуустарга 34 22, Халамандигир улуустарыгар 33 28, Дьааҥыга 37 29, хотугулуу арҕаа улуустарга 36 31 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сүкүндэҕэ 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 24-25 градус тымныы буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сабаҕалыыр. Бу курдук биһиги бүгүҥҥү күннээххэ хайдах күн-дьыл буоларын иһиттибит. Онтон күн уһаан, биллэн турар, оттон салгын даҕаны чэбдигирбиккэ уонна олус сибиэһэй буолбукка дылы. Онон оттон эһиги, күндү көрөөччүлэрбит, ыалдьыбакка халыннык таннаһыдьан сааскы салгын албын диэн мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаахтар. Дьэ онтон дорообут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолун диэн тураммыт сарсыардааҥы сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары көрүөххэйиҥ. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Тохсунньу ыйтан онкологическай көмө амбулаторнай кииннэрэ республикатааҕы искэн ыарыытын утары охсуһар диспансер тутулугар киирбиттэрэ. Бу кэм устата 9 тыһыынчаттан тахса сылдьыы бэлиэтэммит, онтон күнүскү стационар условиятыгар 400 химиотерапия сеанса ыытыллыбыт. Искэн ыарыытын утары охсуһар диспансер иһитиннэрбитинэн күн бүгүн 15 тыһыынчаттан тахса киһи учуокка турар. Кииннэр холбоһуохтарыттан ыла искэни утары терапия 20% улааппыт. Онтон чинчийиини ааһыы уочарата икки төгүл аччаабыт. Кулгаах күөмэй ыарыылаах 1,5 тыһыынчаттан тахса пациент республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа быраастарын көмөтүн ылла. Хаачыстыбалаах көмөнү олохтуурга быраастарга икки аныгы лор комбайнер көмөлөһөллөр. Ол курдук хас да процедураны быраас бэйэтэ ассистена суох оҥоруон сөп. Онно лор комбайн эмтээһин хаамыытын чэпчэтэн биэрэр. Эндоскопическай комбайн, добулор комбайн, бу эндоскопическай насадкалардаах. Бу насадкаларын оттон биһиги лор ыарытыгар сыһыаннаах оттон бу барытын көрүөхпүтүн сөп, кулгааҕы көрөбүт, мунну, күөмэйи, онотон гортани тиийэ көрөбүт. Бу манаттан бу экраҥҥа иһи көрбүккүтүн курдук биһиги бу кулгааҕынан бу операцияны кэлбит пациенткабыт диагноһын чопчулуурбутугар, билэрбитигэр биһиэхэ чопчу үчүгэйдик көрдөрөр бу комбайн. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр үс күн устата Саха сирэ уустар түһүлгэлэрэ диэн быыстапка-дьаарбаҥка ыытыллар. Манна 30 улуустан уран тарбахтаахтар, бэйэ дьарыктаахтар, урбаанньыттар кэлэн, эгэлгэ кэрэни тэниччи уурдулар. Мас оҥоһуктан саҕалаан сахалыы таҥас, киэргэл, туос иһиттэр, чорооннор, кытыйалар, кыбыта анньан уонна сиэли өрөн хатыйан тигиллибит паннолар дьон көрүүтүгэр турдулар. Билигин Саха сиригэр үс сүүстэн тахса норуот маастара баар, 2030 сылга норуот уус-уран оҥоһугун сайыннарыыга докумуон бигэргэммитэ. Быйыл норуот маастардарын күнүгэр аналлаах тэрээһин биэс балаһаакканан тэриллэн араас күрэхтэһиилэр буолаллар. Айсен Сергеевич Николаев кинилэргэ 2022 сылтан стипендия олохтообута. Ол стипендияны буола сылын аайы сэттэлии киһи самалаллар. Мастерской тэринэллэригэр, оборудование ылалларыгар олохтоох дьаһалта эмиэ элбэх көмөнү оҥорор. Киэҥник сайдарга уонна отон үчүгэй хаачыстыбалаах оҥоһуктар оҥорорго билигин сүрдээх үчүгэй кэм үүннэ диибит. Бу күннэргэ Аммаҕа уол оҕо уопсастыбаҕа оруолун үрдэтэр, төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх буоларга иитэр сыаллаах Басхан дьылабыай оонньуу төрдүс төгүлүн тэрилиннэ. Тэрээһиҥҥэ улуус оскуолаларыттан 11 оҕо кытынна. Басхан дьылабыай оонньуу ааптардарынан Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторо Евдокия Семенова уонна Саргылаана Ильина буолаллар. Дьылабыай оонньуу улуустааҕы түһүмэҕэр нэһилиэктэртэн үрдүкү кылаас уолаттара кытыннылар. Оонньуу бэрт сэргэхтик биэс түһүмэҕинэн барда. Түмүккэ Басхан дьылабыай оонньуу кыайыылааҕынан Алтан орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Александр Адамов ааттанна. Маннык сыана тахсан, аһаҕастык бэйэлэрин санааларын этэ үөрэнэллэр. Уонна биһиги сахалыы саҥалаах, сахалыы тыыны бу уолоҕолорго киллэрээһин диэн. Оттон сылтан сыл биһиги бу басхан оонньуубут тэрээһинэ даҕаны, бу уолаттар бэлэмнэрэ даҕаны тупсан иһэр курдук. Оттон билигин буллаҕына, мин, мин көрбүппүнэн дойду салайааччыларыгар ыарырҕаттылар. Биэс сыл буолан баран Владивосток куораттан Вьетнамҥа быһа рейстэр сөргүтүллүөхтэрэ. Көтүү программата былаан быһыытынан муус устар иккис күнүттэн саҕаланыаҕа. Чартернай рейстэр хас среда уонна чэппиэр аайы көтүөхтэрэ. Санаттахха, Вьетнамҥа туристар 45 күн визата суох сылдьаллара көҥүллэнэр. Путевка төлөбүрүгэр көтүү, дьиэ-уот, ас-үөл, страховка уонна трансфер киирсэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Николай Алексеевич Кондаков Бастакы Украина фронун састаабыгар бэһис гвардейскай армияны кытта Сандамир плацдармыгар сэриигэ кыттыбыта. Одер өрүһү туорааһыҥҥа хорсун быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын өлбүтүн кэннэ 1990 сыллаахха ыам ыйын бэһис күнүгэр иҥэрбиттэрэ. Николай Кондаков 1920 сыллаахха от ыйын 12 күнүгэр Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Бүлүүтээҕи педагогическай училищены бүтэрэн баран, сэрии иннинэ учууталынан үлэлээбитэ. 1942 сыллаахха бэс ыйыгар армияҕа ыҥырыллан барбыта. Артиллерийскай училищены бүтэрэн баран, 1944 сыллаахха ахсынньыга фроҥҥа ыҥырыллыбыта. Лейтенант Кондаков иккис Украина фронун 1073 армейскай истребительскай противотанковай артиллерийскай полка огневой взводун хамандыыра буолбута. Аан бастаан Кировоград куоракка сэриилэспитэ. Онтон салгыы Молдавияннан, Румынияннан Яссы куоракка диэри сэриилэспитэ. Николай Кондаков бастакы Украина фронун састаабыгар бэйэтин хамаандалыыр взводун кытта 6 өстөөҕү кырган, Одер арҕаа кытылыгар плацдарын былдьаан ылбыта уонна ону кэҥэппитэ. Ленин уордьана, Кыһыл Знамя уордьана, Кыһыл Сулус уордьан хаһаайына Емельян Ярославскай аатынан өрөспүүбүлүкэ суруналыыстарын бириэмийэтин лауреата Николай Алексеевич Кондаков сэрии кэнниттэн суруналыыстаабыта, тылбаасчыттаабыта, Саха сирин араадьыйатын кэмитиэтин тутаах эрэдээктэринэн үлэлээбитэ. Бу курдук, сэрии сылларыгар хорсун быһыыларынан Ийэ дойдуну көмүскээбит ытык дьоммут албан ааттарын өрүү өрө тута сылдьыаххайыҥ. Онтон биһиги салгыы барабыт Ньурба халыҥ хаара тимир көлөлөөхтөрү күүскэ тургутта. Ньурба куоратыгар хаарынан айаҥҥа Кубок Победы диэн тимир көлөлөр аһаҕас турнирдара ыытылынна. Күрэх хаамыытын биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Республика хас да улууһуттан уопсайа 28 экипаж Ньурба халыҥ хаарын хайытан илин-кэлин түстэ. Хаар киһи курданарынан буолан хас биирдии түһүмэх күрэхтэһээччилэргэ бэрт уустук буолан биэрдэ. Былаан быһыытынан 37-лэр этэ Кубок күндээди буолбута. Онно хомойуох иһин 37 хамаанда бүгүн үрбэ аҕасара массыына этэргэ дылы күрэххэ кэллэ. Онон Хаар халыҥ диэн этэбит, көрөөччү өлбөх, почти республикаҕа көрүҥүн диэтэхпитинэ ыыстарбатым буолуо, тоҕо диэтэххэ Намтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Өлүөхүмэттэн, Чурапчыттан, Тогуосунан открытый турнир буолан уонна чугас сытар биһиги ыаллыһытар улуустабыт бара кэллилэр. Эрдэ буолар күрэхтэргэ бааттаахтар арыы чэпчэки соҕус чараас хаардаах трассаны тардан ылар буоллахтарына быйыл хоһооҥҥо хоһуллубут Куочай сыһыыта хас биирдии хамаандаҕа биир тэҥ условияны олохтоото. Экипажтар техникаларын күүскэ оҥостубут эрэ буолан, ньоҕойдоһуу күүһүнэн биэтэги булаттаатылар. Бүгүн үчүгэй. Бүгүн бу бастакы этапка үһүс кэлбитим. Иккис этапка бастаатым. Пока чүйдүк эһи. Хаарлык халык олох. Бастабата дьанна. Хорохтор уже делээбиттэрэ диэбит курдук. Киһи оҥоллуга кына дьананнар. Так, тэрээһинин ырыычы. Аан улахан площадкалар. Хаара эгэ делик. Барда бачча халык хаары бардын анньан эргиэр холбутун бардын оҥорон. Хаара халыҥынан моһуоктуур да эбэтэр кытаанаҕынан да? Халыҥынан даҕаны кытаанаҕынан даҕаны. Тибиитэ да бар, халыҥа да бар. Кытаанах эбит. Бэйэ намга олох пахай манны киһи тобугун аннынан эрэ. Оннукка бэлэмнэ кэллэхпит тебе заездтааммыт. Ну сооччо оҕус буолла да. Күрэх көрбүрээтэрдэргэ уонна инжектордарга диэн тус-туспа буолла. Күрэхтэһээччилэр түөрт араас көрүҥҥэ бастыыр иһин кииристилэр. Манна хайа-хайатыгар да намнар күннээтилэр. Зевс да, Ураган да хамаанда түһүмэх аайы инники күөҥҥэ буолла. Уонна түмүккэ намнар кыайыылааҕынан таҕыстылар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба улууһа. Бу ырыаҕын хаһан даҕаны быраҕыма, ырыа олох аргыһа. Эн сулус диир кыаҕым суох. Владимир Петрович, аны дуогабардаһан кэбиһиэххэ. Эн баһаалыста сулус эбэтэр сулус буолбатаха диэн этиме. Син бэйэм куоспун этэр. Сөп, сөп, сөп. Ничего, сайылыкка бараммыт эрчиллиэхпит онно. Аныгыс кыһырыыга чэйдик ыллыан диэн эрэнэбит. Оччоҕо дьэбистэҥҥин доҕорунуубут Наһаа үчүгэйэн сулускун биэрии хас субуота ахсын биһиги ханаалбытыгар көстөр. Онуттан манна даҕатан этэр буоллахха, манна кыттар бука бары кыттааччылар бары сулустаргыт. Биһиэхэ аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэр көтөн түһэллэр, олортон биирдэстэрин ааҕан тириэрдиэххэ. Күндү бырааппытын өрөспүүбүлүкэтээҕи быыһыыр сулууспа эрэллээх суоппарын Иннокентий Николаевич Оконешниковы төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны уонна дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох олоҕу, үлэҕэр ситиһиилэри диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр эдьиийдэрэ Вера уонна Мария. Наһаа үчүгэй эҕэрдэ. Өссө даҕаны халга ааҕыахпыт. Онно бу ханнык ырыаһыт кэлэрий диэн манна олохтуох бөҕөтө буолбут. Сорохтор Байбал дииллэр, Эрчим дииллэр, сорохтор Константин Степанов. Сотору көрүөхпүт. Үмүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут уонна эһиэхэ истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Куйаар ситимҥэ наһаа үчүгэй эҕэрдэлэр салгыы киирэллэр. Бииргэ төрөөбүт эдьиийбин Галина Спиридоновнаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин диэн суруйаллар. Баҕарыам этэ туох баар бары үчүгэйи, ыарыы алласпатын, куруук үөрэ-көтө сырыт, сыллыыбын диэн биһиги Калиста диэн ааттаах истээччибит, көрөөччүбүт суруйар. Баҕардаҕа биһиги эмиэ кыттыһабыт уонна салгыы барабыт. Ойуулуур дьүһүннүүр түмэлгэ соторутааҕыта бу Даши Намдаков быыстапката нэһилиэнньэ киэҥ биһирэбилин ылбыта. Бу сырыыга дьон көрүүтүгэр норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапка арылынна. Монголия эдэр худуоһунньуктарын үлэлэрэ «Легенда» диэн ааттаммыт көрдөрүүгэ турда. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Амгалан Баатар, Норовпылже, Батбаатар, Энхбаяр. Бу Монголия дэр талааннаах худуһунньуктара. Легенда быыстапкаҕа ер дьон үлэтигэр үһүйээннэргэ, остуоруйаларга, эпоска олоҕурбут дьоруойдар сүрүн миэстэни ылаллар. Ону сэргэ айылҕа кэрэ көстүүтэ, дьыл кэмин араастаһыыта уонна маанылаах айылҕа оҕото сылгы ойууламмыттар. Амгалан Баатар Санын Баяр аны күһүн Өлүөнэ туруук хайаларыгар пленэри былаанныыр. Бэйэтэ Михаил Старостин уонна Александр Манжурев үлэлэрин сөбүлүүрүн биллэрэр. Мин бу быыстапка айылҕаҕа сыһыаннаах уруһуйдарбын аҕаллым. Сыл түөрт кэмэ диэн ааттаатым. Мин Саха сиригэр иккис сырыым буолар. Аан маҥнайгытын былырыын эмиэ быыстапкабынан кэлэ сылдьыбытым. Онно саха норуота ийэ айылҕатын олус ытыктыыр, сүгүрүйэр, таптыыр эбит диэн көрбүтүм. Монголлар эмиэ айылҕа сокуонунан олорор норуоппут. Ол иһин бу түөрт хартыынабын дьыл түөрт кэмигэр анаатым. Экспозицияны көрөөччүлэр Монгол Зурак диэн Монголия ойуулуур-дьүһүннүүр искусствотын ураты хайысхатын кытта билсиэхтэрэ. Манна эр санаа, көҥүл тыын, нэһилиэстибэ, духуобунас, тулалыыр эйгэни кытта силбэһэллэр. Монголия худуоһунньуктарыгар Сэбиэскэй Сойуус улахан сабыдыаллаах. 39 сылларга үгүс киһи үөрэммит буолан, нуучча реалистическай искусствота суолу-ииһи хаалларбыта биллэр. Сахалар монголлар утары маастарыстыбаларын атастаһан кэллилэр. Маныаха саха-монгол түмсүү 10 сыл иһигэр үгүс өрүттээх үлэни ыытта. С 2015 года уже вот выставляем выставки наших монгольских художников в Якутске, а также еще и приезжают якутские художники в Монголию, участвуют на пленэрах, на фестивалях современного искусства, а также они сами тоже выставляют свои картины вот в галереях. Короче, у нас за это время было очень много выставок. Түмсүү седатын проекттарга үлэлэһэр былаана үгүс. Кэлбит делегация народ маастардарын күнүгэр кыттан, киин улуссаларынан сэлэлии хаамта. Легенда быыстапкаҕа космология, буддизм, бэл ойуулуктуур уһуйдаммыт үлэлэргэ көс олохтоох норуоттар олохторо-дьаһахтара, үгэстэрэ, култууралара дьэҥкэтик көстөр. Экспозиция кулун тутар 20 күнүгэр диэри туруоҕа. Нюргана Егорова, Саргылана Неустроева, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Аан дойду кэрэҥ ардарын күнүн көрсө, саха сатаабата суох кинигэбит үһүс чааһын сүрэхтэниитигэр смарт библиотекаҕа күнүс үс чаастан күндү ааҕааччыларбытын уонна көрөөччүлэрбитин долгуйа ыҥырабыт. Бу күн кинигэҕэ киирбит геройдарбытын кытта ирэ-хоро кэпсэтиэхпит, кинилэр оҥорон таһаарбыт үлэлэрин дьаарбаҥката уонна кинигэ тыласпыт көрөөччүлэрбитигэр сэмэй бэлэхтэрбитин туттарыахпыт. Сааскы чаҕылхай күнү биһигинниин тэҥҥэ көрүс! Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа номнуо күн сирин көрөн бүгүн Ларионов атынан 12 А нүөмэрдээх дьиэҕэ смарт библиотекаҕа үөрүүлээх сүрэхтэниитэ буолуохтаах. Манна дьэ маастардары кытта көрсүһүү уонна дьаарбаҥка ыытыллыаҕа. Онон эһиги сэҥээрбит буоллаххытына кэлэн көрөөрүн диэммит ыҥырабыт, кириитэ босхо буолар. Хайан да сылдьарын күндү көрөөччүлэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин уус-уран ойуулуур, дьүһүннүүр түмэлигэр дьон интэриэһин тардыбыт аан дойдуга биллэр скульптор Даши Намдаков «Стихия» диэн ааттаах быыстапката үлэлии турар. Быыстапка чэрчитинэн ыытыллар Даши Фест бэстибээл уонна түмэл атын тэрээһиннэрин туһунан сырдатыаҕа биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлин социокультурнай алтыһыылар салаатын методиһа Мария Егоровна Шестакова. Ити сырдын. Үтүө сырдынан. Отон дьэ быыстапка үлэлээбитэ бэлиэр биир ый кэриҥэ ааста. Манна скульптор ханнык үлэлэрэ быыстапкаҕа турданый уонна быыстапка өйүгэ ол эбэтэр концепцията хайдаҕый? Экспозиция выставка бутаата стихия диэн. Экспозицияҕа буллаҕына бу түүр, Сибиир норуоттар баай культураларын, историяларын, айылҕаны кытары ситими, төрүт дойдуну кытта силис ситимин көрдөрөр үлэлэр турдулар. Уопсайа билиҥҥи туругунан 34 скульптура уонна 14 көмүс таастаах, күндү таастаах көмүс оҥоһуктар. Сотору кэминэн өссө Красноярскай художественнай музейыттан уонна Бурятия национальнай музейыттан эмиэ үлэлэр кэлиэхтээхтэр. Ол экспозициябыт толоруллан биэриэхтээх, ол туһунан эмиэ туспа биллэрии буолуоҕа. Бу быыстапка, уопсайынан бу Даши Намдаков арт-фондун кытары музей хамаандата хас эмэ сыл быһа бэлэмнэнэн күүстээхтик үлэлээбит быыстапката буолар. Бу НХМ-ҥа буолбут быыстапкалартан саамай үрдүк таһымнаах диэн бэлиэтээн этиэм этэ. Маннык хабааннаах скульптуралар, уопсайынан айымньылар саха иһигэр бастакытын кэллилэр. Ол иһин дьоммут олох көхтөөхтүк кыдьыахтара, көрүөхтэрэ диэммит эрэнэбит. Онтон дьэ бу тэрээһин сыалын-соругун эмиэ сиһилии сырдатыахха усанан улахан суолталаах буоллаҕа дии. Уонна бу Даши Фест диэн усанан истэргэ даҕаны хайдаҕара астык бу туһунан баҕаласта. Аха. Бу биһи быыстапка көрөөччүтүн, ыалдьыппытын сааһынан хааччахтаабаппыт. Ол иһин буолла, ол да буоллар музей сүрүн сыала-соруга били кэрэҕэ угуйар, кэрэ эйгэтигэр угуйар, сырдатар сыалыттан соруктанаммыт үүнэр көлүөнэҕэ чуолаан оскуола оҕолоругар анаан Даши Фест музейный фестиваль диэн үлэтин саҕалаабыта. Бу фестиваль чэрчитинэн оскуола оҕолоро үс тэрээһинтэн биири таланнар кэлиэхтэрин сөп. Кэлэн көрүөхтэрин сөп. Бастатан туран экскурсия выставканан, иккиһинэн кыра класстарга кыра оҕолорго аналлаах бу скульптура диэн программа. Манна оҕолор бастаан выставканы көрөллөр, онтон бэйэлэригэр скульптура, скульптор идэтин холонон көрөллөр. Ол эбэтэр туойунан оҥоһуктары оҥороллор. Уонна үсүһүнэн скульптуры на пальце диэн өй-мэйии тургутар оонньуулаахпыт. Манна эмиэ улахан аҕыс оҕолор кыттыахтарын сөп. Бастаан быыстапканы көрөллөр, онтон уже квест, квиз оонньууну оонньууллар. Онтон дьэ бу фестивальга, бэстибээлгэ кыттыан баҕалаах оскуола оҕолоро, үөрэнээччилэр хайдах бу барылы толорон сайаапканы ыыталларый? Ити үс тэрээһинтэн биири талаллар бастаан, онтон суруттараллар. Бу күҥҥэ бачча чааска кэлиэхпитин баҕарабыт диэннэр группа кэлиэхтээх. Ол группа уонтан аҕыйаҕа суох буолуохтаах киһитэ. Онно хас кэлбит кылааска биһиги баал ааҕан иһэбит. Онно кэлин бу фестиваль түмүгэр күһүн аны оскуоланан наардаан аҕыахпыт. Ол эбэтэр буоллаҕына биир оскуолаттан төһөнөн элбэх кылаас кыттыыны ылар, соччонон ол оскуола баала элбээн иһэр. Уопсайынан бу фестиваль аата даҕаны мээнэҕэ талыллыбатаҕа. Кылааһы планета курдук, онтон оскуоланы туспа куйаар курдук көрөн туран бу Даши Намдаков муҥура суох айар киэҥ киэлитин кытары билсиһиннэрэ ыҥырабыт диэн. Онуттан оҕоҕо уопсайынан бу кэрэ эйгэтигэр кэрэ эйгэтин кытары искусствоны кытта алтыһар иһин биир хайа баҕар өттүнэн туһалаах буолуо өй-санаа сайдарыгар, толкуй сайдарыгар, онон то эмиэ көхтөөхтүк кыттыахтара диэн оскуолабыт. Биир мастер-класска төһө оҕо кыттыыны ылыахтааҕый? Ити программалар дии группанан уонтан аҕыйаҕа суох буолуохтаах, онно отутка дылы гынан баран арый арый элбэх буоллахтарына биһи икки группанан аҥаардыыбыт. А так мастер-класстарбыт бу улахан дьоннор эмиэ кыттыыны ылыахтарын сөп. Үс комплекснай билеттаахпыт. Ол билеттар иһинэн буоллаҕына улахан дьоннор эмиэ саастарынан эмиэ хааччахтаабыт. Хайа баҕара киһи быыстапканы көлөр, кэлэн көрөр уонна үс мастер-класска кыттар. Бу хаҥа мастер-класс холобура чеканка диэн сага ньыма маннык чараас тимир лиһинэн ньалбаантан маннык бээлэрэ тиһэннэр инник дьиэ киэргэлин оҥороллор. Бу диадема эмиэ боробулуохаттан диадема баттах киэргэлин уонна бу традиционный то косоплетка бары билэргэ курдук. Как раз сотору бу 8 марта инди курдук. Дьэ оттон бу Пушкин картата диэн бар дианы билэр. Александр Сергеевич Пушкин оттон кырдьык бу улуу киһи уонуттан кини аатынан сүрдээх үчүгэй картаны бу оҕолорго уонна оҕолорго эрэ буолбакка студеннарга бэлэх биэрэллэр. Ону туһаныахха сөп дуо уонна да бу быыстапка хаһааҥҥы диэри туруоҕай? Пушкинскай картаны хөп туһаныахха сөп буолла. Аха, 14 саастарыттан хүрбэт кэлэригэр дылы хаастаах ыччаттарга ити карта баар. Биһи туох баар тэрээһиммит барыта Пушкинскай картанан билеттары ылыахха сөп. Барыта биһи сайтпытыгар көстөн турар. Онно ссылканан киирэн ыллаххына билеттар бааллар. Быыстапка үлэлиир кэрчигэ буоллаҕына балаҕан ыйын 14-үгэр дылы үлэлиэҕэ. Фестивальбыт эмиэ оннук же кэрчиктээх. Ити бу араас хайысхаҕа олус үчүгэй мастер-класстар буолалларын биһиги бүгүн биллибитти. Итиннэ уһуйааччылар хас буолуохтарай уонна мастер-класс барыла уопсайынан кээмэйэ төһө уһуннааҕый итиннэ болдьохтоохту бириэмэтэ? Музейнай үлэһиттэр хайыахтара, уһуйааччылар уонна худуоһунньуктар ыыталлар, ситимнэһэннэр. Онтон программа барыта ити экспозицияны бастаан бээлэри көрөллөр дии дьоннор, онно бээлэри хайдах көрөллөртөн чэ биир час курдук биэриэххэ ол выставканы көрөөһүҥҥэ уонна мастер-класс бэйэтэ эмиэ где-то час полтора индии курдук. Киһи хайдах бэйэтэ туохтааҕынан бириэмэлээҕин. Тус бэйэҥ бу Наши Даши Намдаков үлэлэрин хайдах көрөҕүнүй уонутун төһө астынаҕыный? Ой, олох ынырыктык астынабын, ынырыктык дьиктиргиибин. Онтон көрөөччүлэрбит, ыалдьыттарбыт эмиэ оннук даҕаны ханыыллара буолуо. Олох туспа көрүүлээх, бэйэтэ олох туспа эйгэлээх, хайаан даҕаны кэлин дьоммутун олох кэрэни кэрэхсээн, түгэни мүччү туппаккаҕыт кэлин сылдьыҥ диэммит ыҥырабыт. Мария Егоровна бүгүн хассарда кэлэн ойуулуур дьүһүннүүр түмэл быыстапкатын, барылын туһунан сиһилии кэпсээбиккэр махтанабыт. Даши Фест фестивальгит олус диэн таһаарыылаахтык уонна ситиһилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Уонна түгэнинэн туһанан кэлэн иһэр аан дойдуга саамай кэрэ бырааһынньыгынан, аан дойдутааҕы кэрэ аҥардар күннэринэн эйиэхэ эмиэ итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Махтал улахан. Көрдөрөр иһиттэрэ компаниятыттан. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин олох аҕыйах кэминэн кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн сонуннары көрүөхпүт, хассардааҥы сонуннар эмиэ баар буолуохтара. Оннуттан ыалдьыттарбытын кытта эмиэ көрсүөхпүт. Сюжеттар эмиэ баар буолуохтара. Бэрт интэриэһинэй кэпсэтиилэри, сюжеттары көтүппэккэ көрүҥ, сэргээҥ сэҥээриҥ. Саҥа күн. Үтүө сырданнан республика сонуннарын көрөҕүт. Оҥоһуу, ол эбэтэр искусственнай өй саха тылын өйдүүр, саҥарар буолуо. Тустаах хайысханнан үлэ хайыы үйэ бара турар, ол эрэн үлэ түмүктээх буоларын туһугар республика бары институттарын сомоҕолоһуута ирдэнэр диэн Бырабыылыстыба вице-премьера Анатолий Семенов иһитиннэрдэ. Онно Нанкин куоракка бырабыылыстыба кыттыылаах төгүрүк остуол ыытылынна, тэрээһиҥҥэ оҥоһуу өй лабораторияларын уонна билим түмсүүлэрин бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Мунньахха экспертэр дакылааттарын, санааларын уонна сүбэлэрин иһиттилэр. Биһиэхэ Саха Республикатыгар судаарыстыбаннай тыллары бу харыстааһын программата бар. Онон биһиги бу программа чэрчитинэн бэйэбит төрүт тылларбытын харыстыырга, сайыннарарга бу аныгы технология сайдыытын туһаныахпытын наада диэн. Онон бу бүгүҥҥү төгүрүк остуолга ону кэпсэтэбит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр соҕуруу дойду сибэккитин тюльпаны үүннэрэллэр. Санниковтар дьиэ кэргэн быйыл төрдүс сылларын үүннэрэн, Саха тюльпан диэн ааттанан дьон-сэргэ номнуо билэр буолла. Бастаан үс сыл гаражтарын салҕааһыныгар олордон саҕалаабыт эбит буоллахтарына, быйыл киэҥ-куон аныгылыы саҥа теплица туттан сибэккигэ соҕуруу дойду услуобуйатын тэрийэн, Саха сиригэр тюльпаны кыайа-хото үүннэрэр кыахтаннылар. Быйыл барыта үһүрбэччэ тыһыынча кэриҥэ 16 араас суортаах тюльпан үүннэрбиттэр. Биһиги быйыл төрдүс сылын үүннэрэр буоламмыт, бастакы сылбыт курдук алҕастарбытын иин барытын көннөрөммүт, билигин дьэ бу быйыл төрдүс сылбытыгар хаачыстыбаны сибэккини үүннэрэбит диэн толору этиэхпитин сөп. Бу соҕурууҥҥу сибэккини үүннэрии эмиэ бэйэтэ туспа технологиялаах. Ол ону биһиги тутуһаммыт бу кыһын устата үүннэрэбит уонна бэйэтэ кини соҕуруу дойдуга үүнэ турар курдук условиятын тэрийдэхпитинэ, кини маннык хаачыстыбаннай сибэкки үүнэн тахсар. Норуот маастарын күнүгэр мас уустарын күрэҕэ ыытылынна. Манна алта улуустан уонна Дьокуускайтан 15 киһи сатабылын көрдөрдө. Олор ортолоругар сэттис кылаас үөрэнээччитэ уонна Дьокуускайдааҕы уруһуй коллеһын устудьуоннара кытыннылар. Быйылгы күрэх Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананна, күрэхтэһээччилэр 30 сантиметр үрдүктээх өрөгөй чорооҥҥо оһуор түһэриэхтэрэ, арыыннан сотон, ситэрэн-хоторон дьон көрүүтүгэр таһаарыахтара. Быйыл буоллаҕына 30 сантиметр үрдүктээх өрөгөй чорооно диэн илиинэн оҥоһуллубут чорооҥҥо чороону аҕаланнар икки күн устата бу кыттааччылар ии түһэрэн бараннар оһуорун анньаллар, оһуордуллар, мандардыллар. Онно буоллаҕына арыылаан, угунуохтаан олох үчүгэй толору бэлэм чороону оҥорон таһаарыахтаахтар. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын дзюдоисткалара Аина Моисеева уонна Полина Иудина Европа Кубогар киирсиэхтэрэ. Күрэхтэһии Черногория Подгорицатыгар кулун тутар ахсыс-тохсус күннэригэр ыытыллыа. Бөдөҥ спортивнай тэрээһиҥҥэ үс үстэн тахса спортсмен мустуоҕа. Полина Иудина 78 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа кулун тутар ахсыс күнүгэр татамига тахсыаҕа. Онтон Аина Моисеева нөҥүө күнүгэр 48 киилэҕэ диэри киирсиэҕэ. Санаттахха, былырыын Европа Кубогар Карина Ефимова 52 киилэҕэ кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтэ. Надежда Татарченко 78 киилэҕэ үрүҥ көмүс призер буолбута, онтон Аина Моисеева 48 киилэҕэ боруонса мэтээли ылбыта. Сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүмэн үөрүүлээх кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэ, саҥа күн биэрии быһа эпииргэ эһиэхэ үлэлиир. Онтон күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии бу быйыл Кыайыы 80 сылыгар анаан итиэннэ Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар Уоттаах сэрии ортотунан диэн анал рубриканы арыйар. Манна сэрии толоонугар геройдуу охтубут, сибиниэс ардаҕы аннынан ааспыт хорсун буойун дьоҥҥут туһунан кэпсиэххитин уонна сырдатыаххытын сөп. Бу экраҥҥа көстөр, күөх экраҥҥа көстөр биһиги электроннай аадырыспытыгар уоттаах сэрии диэн бэлиэтээн сайаапкаҕытын ыытын, оччоҕуна биһиги эһиэхэ харда сурук ыытыахпыт, хайдах барылы толорон ыытаргытын сиһилии суруйуохпут. Онон утро нвк собачка mail.ru диэн электроннай аадырыска ыытаарын. Күндү көрөөччүлэр биһиги эпиирбитин салгыы ыытабыт. Онон киһи сарсыарда туран баран хайыырый? Хайаатар даҕаны бастан туран аһыыр, сылаас уу иһэр уонна суунар-тараанар буоллаҕа дии. Дьэ онон ол аһаан баран тииһин, аһыан иннинэ тииһин суунуохтаах, хайаан даҕаны онон тииһэ бөҕө буоларын туһугар өрүү кыһаллыахтаах. Онон кырдьык бу стоматология эйгэтэ аныгы кэмҥэ балысханнык сайдан турар. Онон ас үөл кэнниттэн эмиэ тиискитин олох сууна сылдьын кириэтэллэр, кариес үөскээбэтин туһугар. Дьэ онон куоракка өскөтүн стоматология элбэх буоллаҕына тыа сиригэр арыый бу манна кыһалҕалар бааллар тиийбэт диэххэ наада. Онуоха дьэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээҕэр саҥа стоматология арыллыбыт, онно биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов тиийэн көрдө, иһиттэ, бирибиэркэлээтэ уонна эһиэхэ анаан көрдөрөр. Үтүө сарынан күннү көрөөччүлэр Аллараа Бэстээххэ биһиги барбыт. Мин кэннибэр федеральнай суол. Бу суолтан 10 метр тэйиччи Саха Стом стоматология бара. Көрөгү курдук. Корпоративный уулусса 2 А нүөмэргэ илин эҥэрдэргэ эһиги олох абыраммыкка тиэнэ этиэхпин баҕарарбын. Туох бар аныгы олоххо эппиэттиир стоматология арыллыбыт. Билигин биһиги киирэн көрүөхпүт. Күн доҕоттор, киһи стоматология кэллэҕинэ биллэн турар куттанар дии. Тоҕо тойдахына били ыттыын хымардыын киһини хайдах куттуур. Өссө буолаары булан оборудованиелар элбэҕэ киһи көрөн куттанар. Эрээри оннук буолбатах былыргы үйэ курдук билигин тииһи оҥорор ыарыылаах буолбатах. Укол туруоралларыгар аҥардас урут киһи ытыыр эйэ буоллаҕына хараҕын ута мин биир бэйэм олус диэн куттанабын стоматологияттан хаһан да кэлээччим буолуоҕа. Билигин то ала олох олохпут сайдан туох даҕаны ыарыыта оҥороллор. Бэл диэтэр укол туруораллара кып-кыратык били бырдах ыстаабытын курдук буолар уонна онон ыарыта бүтэр. Онтон Азия Стомҥа оборудованиелара барыта сабыс-саҥа туох баар ирдэбилгэ эппиэттиир уонна бу кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыгынан бары кэрэ куоларга Илингер кэрэ куоларыгар 10% чэпчэтии неделя устата эһиэхэ анаан бэлэхтииллэр. Суруттарын консультацияҕа тиискитин көрүнүҥ, ыраастатын, эмтэтин, уонна чөл, доруобай уонна чугас дьоҥҥутугар истиҥ мичээргитин, бэлэхтиргитин умнуман диэн этэбит. Күн доҕоттор, киһи тиһин хайан даҕаны ыраастыныктаах. Профессиональная чистка зубов диэн хас биирдии стоматологияҕа бар. Билигин мин бу процедураны бэйэм тиспэр оҥотторум. 6 ый буола-буола киһи оҥоруохтаах уонна үс түһүмэхтээх билигин миэхэ ыраастыахтара Airflow диэн саамай киэҥник тарҕаммыт бу тииһи ыраастыыр туох буолар. Манна чэйтэн, табахтан, уксан налет бөҕө мустар. Ол ону барытын ыраастыыллар уонна биллэн турар кариестан эмиэ холобура тиис сиэнилэриттэн эйигин бу харыстыыр, хаххалыыр буолар. Биир чаастаах, онтон долгуйа хайыбыт этэй ыраастабыт. Пациенту трехкратную чистку сделали, вот закончили, до и после показали, пациенту все понравился. Ырастаан кэнниттэн холбура быраас эйиэхэ манан ханнык эрэ тииһин сиэниллэнирэр, манан тэтиэххин наада уонна туох эрэ холбура сыыһалаах буоллаҕына, тииһин тугу эрэ хамсаабыт буоллаҕына, кини барыта сүбэлээн биэрэр оччоҕуна эн биллэн турар наһаа дириҥэппэккэҕин, эрдэм түттэххинэ доруобай уонна чэрдистээх хаалаҕын. Сахабыт сиригэр олох араас эйгэтигэр эдэр, талааннаах, кэрэ аймах исписэлиистэр бааллара астык. Аан дойду дьахталларын күнүн көрсө Аныгы үйэ идэтин толору баһылаабыт Таатта Чөркөөҕүттэн төрүттээх графика дизайнерын Евдокия Попованы кытары билсиэххэ. Уонаттан бу сюжеты көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэн тураммыт бу материалга ыытабыт. Аныгы тэтимҥэ толору сөп түбэһэр, киһи хараҕын үөрдэр, туспа ураты тыыннаах мал-сал буоллун, улахан тэрээһин брендбуга, эбэтэр сир-дойду, улуус, куорат кэрэ көстүүтүн архитектура нөҥүө тупсаҕай гына оҥоруу барыта маҥнай уруһуйданан көмпүүтэргэ киирэр. Дьэ ол эрэ кэннэ олоххо тыынын ылар. Манна графика дизайнердара ымпыгар-чымпыгар тиийэ күүстээх үлэни ыыталлар. Оттон талах курдаах Таатта кыыһа Евдокия Попова бу идэни толору баһылаабыт эдэр специалист буолар. Мин бастаан буллаҕына Новосибирскайдааҕы государственный технический университетка үөрэммитим нанотехнологияҕа. 2010 сыллаахха где ол диэки туох сайдыбыта дии Россияҕа наука дэлби хайдыбыта нанотехнология ону ол направлениеҕа интэриэһиргээммин онно туттарсан киирбитим. Онтон буоллаҕына үдэбинэн алта сыл СВФУга үлэлээн, научнай үлэнэн дьарыктанан бараммын, бу графическай дизайнерны интэриэһиргээммин дополнительно курс ыламмын, үөрэнэммин оннук баһылаабытым графическай дизайн идэтин. Евдокия бу сайын Таатта Ытык Күөлүгэр ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларын брендбугун оҥорууга үлэлэһэн чахчы сөҕүмэр көстүү тахсыбыт. Хас биирдии сурук, дьүһүн барыта суолталааҕын, дойду баай историятын кэпсиирин бэлиэтээтэ. Ытык Күөл диэн опсайынан киһи сразу күөлү представляйдыыр дии, ытыктыыр күөл аатынан ааттаатахтара диэн. Ол былыр буллаҕына бу Ытык Күөл тула олохсуйбуттар эбит хэп, онно буллаҕына онтон олох саҕаламмыт. Сайдан Ытык Күөл сайдыыта бу күөлтэн саҕаланар. Ол иһин буллаҕына бу логотипка холобур бу күөлү ойуулаабыппыт, онно бу үөһээттэн көрдөххүнэ картаҕа холобур бу Таатта үрэх маннык бу күөлүнэн быһа охсон ааһар сөп. Ону ол ону көрдөрбүппүт ровно бу күөл онно Таатта үрэх быһа охсон ааһара өө бука буолбута. Өҥүн этэр буоллахха холобур Бу күөл диэтэххэ эмиэ били ууну буллаҕына прозрачный гына кыайан көрдөрбөт буллаҕын дьэ ону холобур халлааммыт отражайся гынар дии күөлгэ ол иһин буллаҕына иһин биир күөх гына көрөҕүн ол иһин холобур күөл диэтэххэ сразу халлаан күөҕэ кытта ассоциация кэлэр ол иһин бу маннык өҥү талбыппыт уонна өссө эбии маннык былыргы архаика орнаменнарын көрөммүт үөрэтэн онно бу холобур Уопсайынан Таатта ынырык баай историялаах буллаа дии. Ол иһин ону барытын көрдөрөр гына бу тутуулар, балаҕаннар, ураһалар, өҥнөрө, холобур бу Иван Васильевич Попов хаартыскаҕа түһэрбит эбит маннык былыргы иһити-хомуоһу ол холобур бу оһуордарын туттан эмиэ инник же пааттарын таһаарбыппыт холобур бу сылдьаллар ол пааттарыннар. Бу маннык же бу форма бу логотипка даҕаны, шрифтка даҕаны барытыгар киирбитэ. Талах курдах Таатта диэн биллэрди. Ол ити выражениены Эрнст Алексеев киллэрбитэ эбит хэп үлэҕэ. Ону буллаҕына ол иһин киниэхэ элбэх кинигэлэрдээх, ол иһин бу талах олоппостор кинилэргэ улахан значениелаахтар. Онно бу Олоҥхо балаҕана Чөркөөх музейыгар эмиэ туора күөлгэ турбут эбит хэп. Ону бу бу формалара тэҥ курдуктар. Дьэ холобур балаҕан уонна бу талах олоппос трапеция диэ. Ол иһин маннык көрөбүн, онно холобур миэхэ шрифт таххан кэллэ хэп. Талах курдук шрифт таххан кэлбитэ. Онно буллаҕына аа маннык курдук логотип оҥоруохха сөп эбит дии диэн санаан баран холобу бу талах олоппоһу көрөн олоробун уонна миэхэ бу тыб куотахан кэлбитэ. Ону бу Туора Күөл логотиба маннык буолбута холобур. Онно бу балаҕан форматын эмиэ көрдөрөр, уонна бу лаана талах формата хэп. Аны бу бу холобур түннүктэрин быһыыта, сахалыы көмүлүк, бу кинилэр күөллэрэ, халдьаайылара барыта киирбиттэрэ уонна маннык холобур логотип буолан тахсыбыта. Опсайынан дизайнер быһыытынан көрдөхө холобур ити проспекпыт наһаа тубуста дии. Онно буллаҕына киһи көрөн үөрэр. Били наһаа элбэх визуальный шум холобур киттитэр да, городы киттитэр туохтар хуохтар ол иһин киһи хараҕа сынньанар, үөрэр. Киһи күлэйдиэн баҕарар онно. Онно инник же тупсарыан баҕарар дальше. Бэйэтин куораты эрэ буолбакка, холобур, атын нэһилиэктэри, улуустары эмиэ инник же киэргэтиэххэ сөп дии саныыбын. Евдокия Попова айымньылаах айар үлэтэ үгүс ыччакка үтүө эрэ холобур. Чахчы, маннык дириҥ, сахалыы толкуйдаах, аныгылыы көрүүлээх ыччат омук инникитэ уонна киэн туттуута. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Аламай күн сыламынан Саха сирэ саҥа күн биэрии быһа эпииргэ эһиэхэ анаан үлэлиир. Онтон дьэ сахабыт сиригэр бу сатабыллаах, дьоҕурдаах кэрэ аҥардары итиэннэ ытыктанар далбар хотуттар үгүстэр. Олортон биирдэстэрэ Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа бэлиэ хаһаайката, үс истиэпэннээх Ийэ Албан аата уордьаннаах, сэрии оҕото мэтээллээх, Тыыл үлэ бэтэрээнэ Мария Ильинична Перфильева туһунан кэлэр матырыйаалга көрүөҕүҥ. Мария Ильинична Перфильева 1930 сыллаахха тохсунньу сүрбэ иккис күнүгэр Хаҥалас улууһун Төхтүрүгэр күн сирин көрбүтэ. Түөрт оҕолоох Илья Гаврильевич уонна Елена Савична Лукиннар дьиэ кэргэннэригэр Мария бастакы оҕоннон төрөөн, аҕата күн сириттэн эрдэ көрүнэн ас-таҥас кырыымчык кэмин, аас-туор олох кыһалҕатын этинэн-хаанынан билбитэ. Оскуола үөрэнэ сылдьаммын килиэп биэрэллэр үһү киилэ аҥаара диэн хайабылыанньа биэрэн бараммын оскуолаттан уларыйан үлэлии барбытым пиэримэҕэ. Пиэримэҕэ баран ол сүөһү көрбүтүм. Онтон кэнники дайааккалаабытым. Дайааккалаан үчүгэйдик үлэлээн Москва быыстапкаҕа ыытыллыбытым. Мария Ильинична 1905 сыллаахтан 1987 диэри Кыһыл Сулус холкуоска, онтон Өктөм совхозка ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Үтүө суобастаахтык таһаарыылаахтык үлэлээн мэлдьи бочуот дуоскатыгар тахсара. Өр сыллаах хорутуулаах үлэтин иһин араас бэлиэлэринэн, грамоталарынан, бириэмийэлэринэн, мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Доҕорум чэйэрэ ыллыаххаҕа, ыллахха ылаххаҕа дуораһата. Доҕорум чэйэрэ туойуохха, күн сирин күндүтүн айхаллаан. Мария Ильинична ыанньыксыт ыарахан үлэтин таһынан иистэнэн, оҕолоругар, сиэннэригэр бэргэһэ, сон, унтуу, араас дьэргээн былааччыйалары тигэн кыргыттарын, сиэннэрин үөрдэрэ. 1905 сыллаахха Николай Максимович Перфильевка кэргэн тахсан, ыал буолан сэттэ кыыс, икки уол оҕону төрөтөн, биир уолу бэйэлэрин оҕолорун курдук иитэн, 50 сыл дьоллоохтук олорбуттара. Улахан уоллара Ылдьаа, кыыстара Зоя кыра саастарыгар ыалдьан күн сириттэн эрдэ күрэммиттэрэ. Кыыс сулуска ол субботаан үҥкүү маасылаанньыгын буолааччы. Онно ылламмыт билсиһэн, онтон ыал буола холбоһон олорбуппут. Иллээх баҕайытык, иллээх баҕайытык, үлэһит баҕайы киһи. Ону иккиэн бииргэ сылдьан оттубут үлэлээх-хамнаан, оҕолорунан уруулар. Мария Ильинична ийэ киһи оҕолоро үөрэхтээх, билиилээх дьоһун дьон буола улааталларыгар ииппитэ. Ийэлээх аҕабыт биһиэхэ кыра эрдэхпититтэн биһитини барыбытын бэйэлэрин холобурдардан бу үлэҕэ, дьоҥҥо сыһыаҥҥа иитэн үөрэтэн таһаарбыттара. Биһи өйдүүрбүтүнэн ийэбит куруутун били фермаҕа үлэлиир буолан сарсыардаттан үлэтигэр сылдьар. Аҕабыт эмиэ сылгыһыт буолан куруутун ол тыаннаан, хонуунан сылдьар. Ол иһин биһиги улахан эдьиийбит, убайбыт маннык дьиэтээҕи үлэни барытын дьаһайан, биһиги бу кыралары барыбытын били үлэлэтэн, үөрэхпитин дьаһайан оннук улааппыппыт. Оҕолоргун иитэн, оҕолоргун көрөн-истэн, оҕолоргун улаатыннартаан, үөрэхтээх оҥоттоон, үлэһит оҥоттоон, ол аата дьол буолуо ийэҕэ аамай кылаабынай дьол ол оҕолоргун үчүгэйдик көрдөххүнэ. Мария Ильинична оҕолорун ортолоругар учууталлар, товаровед, зоотехник, экономист, электрик идэлээхтэр бааллар. Ытык кырдьаҕас оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин тапталларыгар уйдаран дьоллоохтук олорор. Барыбытыгар үчүгэйи кэрэни эрэ баҕарар, аттыбытыгар үөрэ-көтө, ыллыы-туойа сылдьара биһигини кынаттыыр, дьоллуур, хас биирдиибитигэр үтүө холобур буолар диэн оҕолоро, сиэннэрэ санааларын үллэстэллэр. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сандал сааһы көрсө, кулун тутар ахсыс күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар эстрада эйгэтигэр 20 сыл айымньылаах айар үлэм дьоро киэһэтигэр долгуйа ыҥырабын. Теннере, келлере, Сүрэхпэр сүрэҕиҥ тэбиитэ холбоһор. Үөрүү бэрэн үөрүүм мичээрэ кыттыһар. Сүрэхпэр сып-сылаас итии тыл илгийэр. Үөрүү бэрэн үөрүүм мичээрэ кыттыһар. Бу тугуй таптаһатым дутугуй. Эннере күллэргин мичилие үөрдэргин. Тулабар күйгүөр саас кэрэ кэмэргийэр. Үөрүү бэрэн үөрүүм мичээрэ кыттыһар. Сүрэхпэр сып-сылаас итии тыл илгийэр. Үөрүү бэрэн үөрүүм мичээрэ кыттыһар. Бу тугуй таптаһатым бу тугуй. Варап, варап, ваппараппапа. Варап, варап, ваппараппапа. Варап, варап, ваппараппапа. Эннере мин диэки эйэрги көрдөргү. Дьол күннээх сыдьаайын үөһүгэр буолабын. Үөрүү бэрэн үөрүүм мичээрэ кыттыһар. Сүрэхпэр сып-сылаас итии тыл илгийэр. Үөрүү бэрэн үөрүүм мичээрэ кыттыһар. Бу тугуй таптаһатым бу тугуй. Үөрүү бэрэн үөрүүм мичээрэ кыттыһар. Сүрэхпэр сып-сылаас итии тыл илгийэр. Үөрүү бэрэн үөрүүм мичээрэ кыттыһар. Бу тугуй таптаһатым бу тугуй. Таптаһатым бу тугуй. Таптаһатым ду тугуй. Үөрүү тэллэммит норуот тапталлаах ырыаһыта. Эрчим толорутугар үөрүүбэр эн үөрүүҥ диэн ааттаах ырыаны истэн аастыбыт. Толомон тылларыгар, Тулуйхан мелодиятыгар, онон күндү көрөөччүлэрбит кулун тутар ахсыс күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрын киэҥ уораҕайыгар Эрчим үбүлүөйдээх айар киэһэтэ буолаары турар. Дьол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн Саха Республикатын култууратын туйгуна Алексей Григорьев Эрчим ыалдьыттыыр. Ити хасырдына. Ити хасырдына. Ити хасырдына Эрчим. Онтон дьэ күүтүүлээх, үбүлүөйдээх айар киэһэн чугаһаатар чугаһаан иһэр көрөөччүлэрбит олус диэн бүгүн хассыарда бу күүтэллэрин биллэрдилэр. Маныаха дьэ эн маҥнайгы ырыан бу сүрбэ сыллаах үбүлүөйэ диэн биллибитти. Ол туһунан историятын кылгастык кэпсээ уонна дьэ концерткэ дьоро киэһэҕэр бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Онтон дьиҥинэн үбүлүөй диэн наһаа улаханнык этиллэрэ буолуо гынан баран, хин биир оттон төгүрүк даата хин биир төгүрүк даата буолар буоллаҕа дии. 2005 сыллаахха табаарыспын Хэмэн Посельскай кытары Чуумпу тыал диэн ырыаны таһаарбыппыт. Кини мелодиятыгар Хэмэн Капитонов бу саха норуотун биир тапталлаах поэтын тылларыгар Хэмэн Посельскай мелодиятыгар оҥорбуппут. Ону то оҥорон баран оччолорго хаҥас студионнаан бүтэн өссө да студионну сылдьар кэмнэрим эбитэ. Радиоҕа биэртэлээбитим Алексей Григорьев толоруутугар Чуумпу тыал диэн тахсыбыта. Онтон 2006-ҕа киин радиоҕа киирэн баран Эрчим диэн буолбутум уонна Чуумпу тыалым эмиэ Алексей Тириэ Эрчим диэнинэн салгыы барбыта. Онтон бу дьиҥинэн кэнсиэртиэхпин баҕарбытым наһаа ыраатта. Уонна хадары били бэйэм туола илик эбитим дуу, туох эрэ бириэмэтэ кэлэ илик эбитэ буолуо дуу, аҕыс сыл быһа Концерттээбэккэ олордум. Бу бүтэһик концерди бин чуган хэттаҕа буолбута. Онтон дьэ бу былырыын чуумпу тылбын хаддары ханаан кэлбитим. Уонна номно сүүрбэ сыла буолар эбит сүрдээҕин долгуйбутум. Оны хайаан даҕаны концерти ханаады быһылаах диэн ханааттан бу үбүлүөйдээх киһи тэриллэн эрэр. Онотон бу эн төрдүс концеринг буолар. Бу иннинэ Саха театрыгар, опера балет театрыгар, Саха циркэтигэр концерттэн тураҕын. Ол концерттергиттен туох уратылаах буолуоҕай? Атын биллэн турар хас биирдии артыыс кэм кэрдии аастаҕын аайы хим биир кини улаатан иһэр, түспэтиэн иһэр. Онон бу төрдүс концерт уратыта элбэх буолуоҕа. Бу холобура 11 сыллаахха бу концерт эдэр этим буоллаа. Билигин даҕаны эдэргин. Ата гына ора орта хаспын үктэннэҕим дьэлиһим арый атын хоҕус курдук көрүүлээх буолуоҕа. Били цирка буолбу концердим монолог тэтиминэн барбыта дии. Театрализованный хоҕус. Онтон бу хырыыга бу концердим биллибэт лейтмотив барыаҕа. Мин олоҕум уонна биллибэт били быһаччы харахха көрдөрбөккөрө көрөөччү бэйэтэ маннык толкуйдаан кэлиэхтээх диэн буолуохтаах толкуйунан. Дьэ режиссерунан ким үлэлиэҕэй уонна бу айар бөлөх командатын кимнээх үлэлэһэ дьалларын хардатыахха? Бастакы концертпэр Наташа Кралина, Наталья Кралина диэн режиссер оҥорбута. Иккис концертпин опера уонна балет театрыгар Анжела Кочановская, эдьиийим курдук киһим оҥорбута. Үһүс концертпин бу билиҥҥи директорым урут уруккаттан хаҥар алтыһар Татьяна Николаевна Чаранская оҥорбута. Онтон бу ырыга буоллааны били бэйэм табаарыспын тэҥҥэ бииргэ үлэлиир үөлээннээхпин Айгылааны көрбүтүм хайда. Онон бу концерт режиссера Айгылаан буолуоҕа. Айгылаан иккис улахан бырайыга бастаан табаарыспыт Толя Горохов киинин оҥорбута баҕайы хонуктааҕыта эмиэ. Онон бу параллельно икки улахан үлэни оҥоро сырытта. Онон дьэ үлэтин түмүгүн кулун тутар ахсыс күнүгэр көрүөххүтүн сөп. Оттон биир идэлээхтэргиттэн, доҕотторгуттан, тастаргыттан кыттыахтара да? Мен онтон бастакы концертпер дьоннор кыттыбыттар хэп. Онтон иккис концертпиттан хаалан хадыр биле хынаҕа бэйэм хыджахпын бэйэм эрэ эпикэ диэри былааһылыахпын баҕарар этим. Ол иһин били кыргыттары ыҥыртыыр этим. Онтон бу ырыга хем биир биллэн турар олоҕум суолун устунан тэбис тэҥҥэ быһыллар тухары бииргэ буолбут кыргыттарым кэлиэхтэрэ, Далаанам, Никам, Ирена Файрушина уонна биир дойдулааҕым София Вилюйская. Ха, үчүгэй дьэ нүөмэрдэри күүтэбит. Онотон билеттер белиэр бараҕай тураллар быһылаах. Олох аҕыйах миэстэ хаалла дииллэр. Кэннилэр эрэ хааллылар. Хантан ылыахха сөбүй? Ото бу билеттер барыта бииргэ атыланаллар сахаконцерт.ру диэн сайтка. Сүрүн тэрийээччи эмиэ бу концертное агентство буолар. Онон бу сайтка эрэ бааллар билеттер. Ону тэҥэ көннөрү били былыргылыы билиэтэ тылыһыахытын баара буоллахытына Киин кинотеатр, Центральный кинотеатр кассатыгар, опера уонна балет театрын кассатыгар уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатын үгэр норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин кассатыгар баар. Уонна түгэнинэн туһанан бу кэлэн иһэр кэрэҥ ардар күннэринэн аан дойду дьахталларын күнүнэн көрөөччүлэргэ ыҥырыы уонна баҕа санаа эҕэрдэ. Тым биллэн турар бу уһун унньуктаах, тоҕус ыйдаах кыһыҥҥы кэм кэнниттэн сааскы маҥнайгы сылаас күннэр үүнэр кэмнэригэр кэрэҥ ардарбыт эһиги бырааһынньыккыт буолар. Онтон бу кэрэҥ ар орто дойду тутула, оҥкула, олох барыта эһигиттэн халҕанар, онон кэрэҥ ардар күн күбэйэлэр, эбээлэр, эдьиийдэр бу сааскы бырааһынньыга эһиэхэ хассыҥыга эрэли ахтын, кэрэ үтүө санааны эрэ эһиэхэ иҥэриэхтин. Дьоллоох уонна доруобай буолуҥ диэн баҕарыам этэ. Эрчим, махтал буолуохтун бүгүн хасырда кэлбиккэр, сиһилии кэпсээбиккэр, онотон бу долгутуулаах айар киэһэҥ сүрдээх үрдүк таһымҥа ааһарыгар биһиги баҕарабыт, уонна уопсайынан айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр бит манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт, күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Саҥа күнү кытта өрүү бииргэ буолуҥ.